Le titi le nganga fa tai le tua pai pun te mai lo tu so I fu mri ia mal malu lo tatu ai ya e mai selva la Aso ole tua Tamā nei au na le li sunga le a so swan yo mai se fo tu aso fa penei ya ele foi ngofi la ngona foi le fano no el fortua ula ma tanga I tele yo nei tai le ia se tasi I tanto e fai lot le pule le tua le soi fua mortatu ola fa tangata Jai me fo mai e tangata le mea lofa le atua ma le itu aso te val au mai e le atua ya le itu aso ma tai au ya tatu te langona pa tasi le anganga pa tai le soi fo au ona ale Tamā nei ola tatu ta kwa I le atua Ia matitiva I le anganga Wai o la tau le malo le langi Amu ia e whanua noa Wai wha mawhanawhana ina I la tau Amu ia e anga malu Wai whai mo la tau toki rinu Se tātou tālo I le anganga ia Le tuae fio mai lo ngang pa ia Ye papti so ino matu loto Au mai le tua le ngang fa mawhanawhana Fa malo si au O I tu aso fa penei Le whalitua ia ula Ai mai se le whanau loto fa wau O no lau wal au le atua il mātou Tamā nei Lau au ona Poao Le au so sani sanga lue matautua I lau ngā luenga E mai se foi te tono a inga Le nuu le kalesia Mātou te talo le li ie Le anganga o lau fio Te le tu la foina taimi mai tu aso o mai ai ti ngā mawhaita. Te wha mawhanwhana te wha la e au te au mai ale malosi. Io mātou loto mā nganga.
Patino fatou nui na ai. O matu tapu inga masauninga. Ile manuia mavi ia i pea lo suafa le atua e whāwau. Matu talo maole ala i lo suafa Yesu. Amene. Tatu pese saunia. Yesu matou te whawhetare, ua whai lau pule e orai. Malo malo, ua e malo, ua saurea. Tu si filfilia mo le yaso tu sai ma le fasi non ma le tu fai tawaso re karisia o mo mele le fianga ya tuai tu si yo por no ta o pelu se fulu ma balu o te fai tawina e foi o pelu se fulu e fa ngata mai le foi o pelu se fulu ma balu tu si yo por no ta o pelu se fulu ma balu e fai tawai le foi o pelu se fulu fa ngata mai le se fulu ma balu o fa fonga ia
o afio ngā pa ia o tātou atua. O le nei, pe sau mai whea le poto. Ko i whea fo i le mea o iai le mawhauwhau. A wawana tia i mata o e ola ua lava. Ua lilo fo i manu whelelei. Ua whai mai le malaia ma le oti. Ua langona e o mātou talinga lona longa. Ua sila sila le atua i lona ala. O ia lava ua sila fia le mea o iai. A wālo sila fia o ia tulu inga umo le lalolangi. O lo sila fia e ia lalo o le langi umo. Ina ia whaatatau ai le mamafa o le matangi. Ma ia fuatia ai vai i le fua. O ona po na ia whaia le tūlafono ma le ua. Ma le ala mo le wila o le whaititili. Na sila fia ai e ia. Ma na whaalia mai ai. Ma ia saunia ma sue ina lava. Na whetalai mai foi o ia i le tangata. Whauta o le matau i le alii. O le poto lava lea. O le alo ese i le ami o leanga. O le mawhau whau lea. Whamanuia mai le tua. E ala i le whaitau ma whalongolongo. Inisi o na afia ma pa ia. Ia whamanino atili mai pēlo na nganga ia i tātou. Upo ana fionga e peo na whaitau ma whalongolongo i ai. Tu mau i le tua lona vi inga e whaavavau. O ni mawhau ngā whaale nganga. O le launga i le suafa o le tamā le alo ma le hanganga pa ia. Wa o whaunga ina fuai upu e lua sefulu ma le tolu. Ma le lua sefulu ma le walu e whai mamatua. O te toe whaitawina. O le nei, pe au mai whea le poto. O whea fo i le mea o iai le mawhauwhau. Na whetalai mai fo i o ia i le tangata. Whaauta o le matau i le atua. O le poto o ravalea. O le alo ese i le ami o le anga. O le mawhauwhau lea. Ma natu au tua le nei aso i tu sai ma le whaasinonga le tusi whaitawaso le ekalesia. O loo ua whaapea mai. O le ala i le ata mai. O le ala i le ata mai. The way to wisdom. O le ata mai. Ua moli maunisi e whaapea. O le mawhai lea o na whaonga inga le poto ma le maramalama. E whai ai whai unga sao. Ma fo i ai whaafitauli i le o langa. O le tusi o iopu. Le tasi le nei o tusi o lo whaatulunga ina mai le vaengoa. O tusinga le poto. I le vava ina ma le whaatulunga ina. O afionga pa ia le atua. O tusinga o lo ua mamanu ina ai. Ni va ainga. Wolato wha matalatala ina ai le atua. I lona ofo fongia. O lona matautia. O lona tūlanga ese. O lona sosia ma lona tamā ainga i le poto ma le atamai. O le mawhauwhau ma le malamalama. Po le tō whamanino. O iopu. E mawhai ana whamatala ina e whapea. O ia o le atamai o le atua. Wana ia whamalamalama. Wa whamanino. Ma whaailoa whaafitauli o le olanga. Ma o lato fofo i yala o le atua. O iopu. Waleto e tau whesili ngia. O ia o le auna le atua. O le ua sa o matonu o na ala iluma o le atua. A o le auna le atua. Whai mai ua tū matila lo na manu malo mai tau i vinga ese ese. Sa whea ngai maia. O na ti ngā mapuapua ngā. O mai o le tino ma mawhatianga o le mawhauwhau. O lu i tau o le ola whaaleanganga. Le ai se mea na tutoi. Le ai se mea na tutoi na ua whaatanga e le atua. Le fili. Se i vanga na ai lona ola. O na ala i le poto ma le atamai. Ina ua tau lai i le atua lona whamoe moe. Waia mo li mawai. O le atua na ia umaia.
o le atua fo'i wana ave eseina ia whaamanuina le suafa o le atua. Manino e lana mo li mau pai o la mataa upu le tusi no tatou whaitau ma whaalongolongo iai ina ua fesili pe mai thea e ale poto. Po i thea fo'i le bea o iai le mawhauwhau. E pei o fai upu a whai mo tatou matua a o ia lava ua toi tali. O ia lava ua toi tali, ua tali se i wha malama, tali se i wha manino, tali se i wha i loa winga lasi o le poto, ma le mawhauwhau, a o le ata mai le nā, e wha winga i nai mea wa tutupu i le ola nei, ina ua wha tu mulia le loto i le anganga o le atua. Tala noa ma wha soa i opu, i mea ola o le natura o le fuafuanga mamana, o le mata i saupule, ma le mana o le poto, ma le ata mai o le atua, na mamanu i nai, e tūlanga ese, e le fea ai a hai, ua o fo i le tangata, o le tumutumunga o ana fuafuanga, e muta lo nei loa, e le o lo na mawhai ngā luenga mamana o le siri ese, ua o fo i le oti, ua le ai se mea e masino i le ai ma le inoa i opu, a wana ia mata, na ia va ai ngā luenga mamana na whaia le tua, ma whaasa o loto mai iai. Le ua ia fesilingia, o whea o iai le poto ma le atamai, i teimi e oti ai le tangata. Upu moni. E le whaingo fia no tatou tali atu i le nei fesili. E le ai whao iso tatou poto i lo ai. Ai ua whaasino i tatou e yopu. Ua whaasino mai tatou e yopu, ua nao le atua. Ua nao le atua o le punga o le potomoni, na te au maia le ata mai. E iloa ai o le oti, o le muta anga lea o le ola. Ai ua nao le atua e pule a wawai. Le pa iae o le mawhitanga i le nei tai au sengi. Le tai au manino ma le tai au tutoa. Ua tatou poto moli futiafu e tasi. Ma sei o tatou moli mawina, le ata mai, a le mata i sau poto le atua, na ia mamanu i nai lana au auna. Le susunga i le awa o visoaswani, a le tamasa faa, matua i tumu i le ainga, o le kalesia ma le nuu. Le susunga i a Poao Liaina Saena, o le mea lofa le atua i lo tatou ainga, o le mea lofa le atua i lo tatou nuu ma le afioanga, o le mea lofa le atua i lo tatou e kalesia. A ona whaiva alo filima, sa ia tautua ma au ngai, o le wha linga le na o le ata mai o le atua, sa ia sa iri ai le atua i ona whaiva tautua, i tafa ese o lona ola, ma lona soifua. E tali tonu, e ta ilo ho i ti ngā ma mawhatianga, sa whea ngai ma yopu. E wha pena ho i ti ngā ma mawhatianga, sa tau wamoina, ele nei au auna. A o le ala o le ata mai na ia sa iri ai le atua. Hala o le ono sai. Ala o le loto tele. Ala o le whatuatua ma tu mawai. Tu mawai se ia o ina mala au mai lo na matai. A o lo o wha pēha o na whai. Le au auna le ie. Ma le wha maoni. Unu whale mai e le fia o lo wali. Ai mo i tātou o ola pēa. I o tātou maa whau. Pe whape whea no tātou wola i luma o le atua. O le liliu ese mai le leanga. Ai fo i atu i le atua. Le ala le nā o le atamai tātou te sao ma manui ai. A wawa mo ni mau i opu. O le liliu ese mai le leanga. Ai fo i atu i le atua. O le ala le nā o le poto ma le atamai. Tātou te sao ai ma manui ai. Le pa i ai na ai ngā lii. I tū te tele mai tū taulangi. O paola fo i mangafa na sau ma sema. Ai a le whaletua. Le tina ma le nofo a alo. Ua wala au le atua i lana au auna. Ua whamanawa ina e lona matai yana ngā ruenga. A wā ua ia sila fia.
na ia saili atu ia te ia i le poto moni o le ata mai le na te iloa ai lona taimi ma le fina ngalo le atua ia te ia ua toe faamanatu mai e iopu ia i tatou lenei feʻau o fea o iai le poto i le taimi e o'o ma iai le oti ua na'o le atua o iai le tali awa o ia e faamafanafana mai o ia fo'i e fa'ailoa mai o ia fo'i na te fa'aloto tele mai awa o tala atu o le oti o lo'o iai le ola atali e tali tonu fo'i ua mai ata pena i le tamā ia poao le loto i fale o le ainga ma le whanau i auala o le atamai awa o ala ia o le atua e manuia ai awa na foa ina mai e le atua wato e ave ne atu fo i le atua ia fa manuina lesu wafa o le atua ia tafi bala le fainga malanga tsunga le awa so so ani ia Poao Liaina Saena i to tonu o tatu ainga to tonu le afio anga le nuu ia fa pe fo i le ekalesia au Yesu ke risona ia feta lai le au na le ie ma le fa maoni ulu fale mai i le fia o lo wali ia tu mau i le atua poto le atua o le ata mai le atua sili esele vi inga le pule ma le mamalu umalava nei se ia o i le fa vavau amene Au ne postatu talo. O le poto mo le ata mai le masuasuaina o lau fio. A le whaalinga lea. O le siri ese o e le atua o le mātou tamā. O wā wana o e lava o le mata i sau o mea uma na e fōfoina. Ai mai se foi o le tangata o pale ali ia o ngā ruenga mo mana. E i watu lava i lau fio o mea uma. Ai mai se ai o i lantou e ngā rue puno wa i whaia lau fina ngano. Wha sisiri ina lau fio na i lo mea uma la. Eu iai no mato iai lo mata malingi whano no loto no le mafutanga e pele mama e Tamā ma le tina ma le whanau e no fo asuafa ma le saufa inga i tono o lo ainga ai mai se fo i tono le afio anga ma lonu nei ai ale ka le sia i lau au na whawhia ngainga ma le whaletua lau whainga luenga ngā lulue tono o lau e ka le sia ma le au lotu i tuolai nei ia mai se ai o le nei pulenga sunga to ina whatonu whawhengainga mo latu whaletua ma le au uso uma o esa ngā lulue le lua luani whatas ma lau au nei o lea ua whaia lau pule whai tō tas o le pule le ma se ua wā o lou whiringano o le tia e lefua tia, o le tau e velo i le mani noa, o le maa tongi whato. Peitai ane lea li ie, ono loa lofa muti vale i li tangata. O e saunia ai le manuia ma le ola e whawawau. Le whai mato ainga, o le sailinga, o le ngalue sulu, o le whai ma au na tautua ma le whamaoni. E leo se mea whalea o ngā ina. Au e saunia le manuia ma le ola e whawawau. Sauwhanga ai i lau mā lotu ma. Umato iai le nei tae au lea li ia i lea nganga o le whamawhan whananga. Mato te tau soa ma tau ave whatasi lea venga. A wae le whaingo fie, taimi mai tuaso whapenei. O taimi mātou te le fia maua. O i tuaso foi mātou te le manau mia. Pe tai ane lea li ie,
o uma ona e tapena ma saunia mea uma lava. Ai mai se ai o i lato uma lava, o e ua ana i lo suafa. O e ua mātitau i lau fio. O i lato o e ua alolofa wha maoni. Ma ofo i nātu le soifua ma le ola e, au na mangalu koe. A walo lava fil ngalu koe. Wha malo wha fitai, matalasi o au mea lofa na e wha alia le soifua o le mato uso ma lau o le nei. O le tamā, ia e mai se foi o le sunga i lau a soasoani. Wha alia ai lo poto ma le ata mai. Soifua nga lue ma le ola wha o ngā ina. Ai mai se o le ofo i natu o le tangata atoa ina ia vea e whai ma taulanga e pa ia ma malie ia via ai lo lava suafa. Mātou te langona fo i lea ie le anganga whaafitai. A wā o lau au auna sa vea e whai ma siri anga i tonu o lo wainga. O na tiu te whai o le taitai o le tamā ma le matai. Wha ai lo ai au mea lofa ma le wha tamā ai ngaina le ngata i le soifua e tino ma le mafau fau. A le ola wha tutua. Tau ia ina ia vi ia pea lau fio. Ma ia tu mawatu ia te oe le whaafitai o le whaamanu ma le whaanetanga. Yaso uma lava e o le whaawawau. O le mātou te talo, ia tu mau au whaamaisenga mau whaamafan whananga. I re tina ia ula ma le nofo alo. E maise le sauwha inga i stono o lau ainga nei. O na o se tasi poutu te tonu o le mafutanga ua wha ia. O na o lau pule whaito tasi. O mātou te talo fo i mo lau o onu whaifi au, i o le kale sia i tona. O wai le whaingo fie, le wha mawai atu se tasi o le sa whai ma whatua tuanga. Sa whai foi ma whasosoani, i lau ngā luenga i tonu o le kale sia. E tai o le alava o whai a lau pule. Ina ia whamana wa ina ana fi au mga luenga e mapu atu ma malolo. I le manuia, i le lumoni o e saunia mo i lato uma. O e wa au auna mga lue ma le whamaoni i lau fia. Mātou te talo le ali ie, e nei aso ma saulinga, a wā le whamawai atu i lau au auna. Ia awa manu mea uma e ala i le mana o le nganga pa ia fisoso adi mai. Ia whaiwi na ai sauninga lo mātou whamawai atu i le tiro nei. Sauni ai i mātou. A wale whaawa wina tiute ma whaiwa we tu in mai. Ina ia sanga vi ia i pea lo lava swafa e whawa. O le nāla mātou talo, ma le mātou wala au. E ala lawa e swafa o Yesu Keriso. Le ali o le tōtu ma le ola. Amen. Langona i o le tātou pūlenga nei ula. Ia meisir pa ia maurunga o tātou ainga. A luenga i pia na whianga i ai o Poao. O whai ngā lotu o le pūlenga. I le ngata i le pūlenga. A nisi poi whai ngā lotu tātou mtanga luenga. So i fōtou tua i pia ona. Iai le tamā nei, mga lue ai. Tono tātou nei, malpulenga, mtanga luenga. Yo e tulawa i le kālisia moli whātai. Kāli tele. Lau sunga i le soani. Mā longa lue whātai te tua. Ngā luenga le tua. Le poi tono tātou ainga le luu. Ia, ai misi poi. Le kālisia au. Ia le titalo lava le pulenga. Pāmia le tua. Ula. Te tele.
Luamanuia ma talia mai e le atua lona nganga i le ola ma le ola e whaavavau. Tātou whai u le pese o le toi tū, sa uni le pese o le toi tū. Auni o le pese fo a toi tū mai Yesu. Ua malo I le tū mamau e le toi manuia. Ua moli mawai la tina tola tona mawai o ia ua so I fua mai mawhi loa ia. O ia ua fia ilunga e sauni moi tato. Toi tu manu ma lo mai leoti ma le tunga mau wa manu ma lo fatasi ai ma utangata fa atua I le lalulangi sa pu lea I le angsala le ala le tua ma tu te langona ai le nganga fa aftai lo manu ma lo wa mfai ai na mātou maua le awanoa I le ola ma le ola e whaavavau. Ia whai e moni no mātou whātua tua e whapena o mātou loto. Te lia mai le atua le anganga o le mātou tamanei. Foi atu I la ufio. A mātou ngā lulu e whatasi le ola nei. I lau tala le lei. Maua le lotele tina, ia aula le whanau, e meise le mamalu. E kale sia e whape foi si o mātou nu. Ona lau wāla au pa ia. Mātou wāla au atu I se teinu. Pia ngai foi toi sa uningo le ne yaso mātou whamawai atu. Le atu ai anga le lei ma fisoa soni mai. Tu mau mai o mātou lunga Luamanuia lo file mu Tamā. Le lofa sili ese Yesu Kiriso le le faola. Ma futa pea I mātou malaulava ngā pa ia. Nei se io o I le whaavavau lava. Amen. Ya e mana tumai,
Langa kofi mare mau lunga ngofo fa pengaina ya como mau so swami mo ko kwa ma fuo ma ko mai no ko vai ao nei si vai fare si va o ko ele ma ko ko no le fa forma de la ni de programa de esse dia foi o Paulo Luamanuvae Liaina e ala i whiau o kau mori mai whonga o anga o onga. Se upu whamawhanga a o se kalo whamaru stau o mori ki ngā mori mkui kui o mori mori oki. A vi alo mako leo whakawa wai ma whionga kau mori le whionga le saenga po ama whakua ia whape foili ngi kua le ainga. Ma ko ke mo mole o koile nganga le whaakai ma le whamalo i lo po whaiwa lo Filipa. Lau suwa i koinga, mai se le mau o runga i kandela. La ea se kau kua, whakawaa le awa o sosoanu. Le awa, kou sau kia i le ala. Le a foi, o kufia vai sole, pe o le kala le vai o kai mama ki le whaingai le kai au wale upu whamawhangwhanga. O le aku le nganga whakakai, o le whamaro, e o po whaiwa alo Filima, e mai se le kakalo aku le akua inga ia kongi mangu, ka lia le nganga o langa u aunga le mano le whawawau. Le whaumi se whamakalanga. Au ia nga mako whapeaku, whai mawhonga saenga mako ke kakalo pēle akua le sanga whakumu mai langa i kong whakalia. Mai se le mau o le li. Kala whauku i kui whio Samoa, wālu ko wala uinga, ka te inga man ko singa le laku na koe kura. Koi kua kuia i lau whionga, suma ka kai o sauinga i lau sunga le ko inga, kala o ko ia lau sunga le ko inga whakongu, a kaulangi o ko ia whainga, lango le ka whawhengainga kaulangi o wale ko kau whangua le mani koa, malo mani koa. Kau kua le kuia anga, whawhengainga fo e kausi o whaikoru ma ka naka kongu ka renga e lau pā. O ko pa ia mau ko manu nei le a koe se mako o ngā lape leo se whakakau le ngiku le eina. Au ia ma mori le lili o kako kaulanga sitia whafonga le ngei kai au e a walanga palau pa ia i le sunga le au so swangi. I ai leo le mako parikongunga le a seisi wa e mo lo ko kalami o fo mai ia ma o ye le o mangaku ngalo saenga maningi ku le ainga ia le o lao le malu le ka ko lo dua fisi fa ngai vai ki mo pu mo le moka no fa ku lo ko pa ia o le mako fa makalanga le a le le li ka u bango le ngai ka au ia nganga ku mo fa lo wa levanga mako fia piyama kupa ko laulu sa lo tofa ele se la mea ka fere wa wa la mio so mako leo sa mako fam kalana vai age fa pio mai o pio mar sa eno poao leo lo fa sa i palongi gei wa re pa io lo ko vai mga ko le suwa ku sunga to ile fa ton to mar ku lenga mar kanga venga marua e voi whawhia aku le piomar ki a kongo ko inga. I ka ko makanga renga. Ia ar ngō pia i fwoi o swa io le whai ngā renga kofi. Tunga i whawhi ngainga kaurangi. Mai ai fo ngā. E wha ia o lai olo ma ngā uanga. O ngapu lea kupai. I le koe siki ase makala langa. I ka ko ngaru kua e pēnga pa ule ma ngangu kakalai. Ia langa vai vai a fwoi. E mofua e olo, wale aso ma le wha ma boe le tunga le ria o tōtanga.
Nga ku foi o lea. Ko uma galai. Ai. Aí cũng mà Foi uma mapuai de basa de sudah ulang ada pak. Ayah ilon mengaku ini kau. Kan dia aku leo so kumpu para sugar to ini patol. Ayah lau fai kabel. Kalau mapu faleo aku dia ngangai kumpu le lo kumaula. Nasi kamu fai mua kuare lau lau le kapengainga. Satu
Toi le whātonu mal pai al whaikua lau whai ngā ruenga. Nanga ngai pau a leo mea ngā o iai ki ngā hasi le kunga mau e su. Ngā le lau la au mangongi. O lai whakea yung whai a koe leo so mako whamkaranga mare nganga kumu di whaloan. Mga kua ngā wamauku aku le laura au. Au whikai aku le konga lea. Ngā ua mapo kuai mali ke kusi wā ke ungo le laura au e mawhaka ki ngā. O le a pai pai e un ngalu mai i wakapu ma whaka i maunga wao pai e mau warungo o ka amarasu. I a makamai le a kāka o le langoko se ia pai a si ufangua o le alakaua. Ua lele ua pua o maunga mangua. Ai mo ia kukia maunga o whikiuka. Ai ua whapopo au ia soua o le kua aso folau. O le aso ma le whiringa. O le aso foi ma le bukai ngā kila. Ai ua ufia sopo ia le pai fualanga e pe upu ni mawaenga ngai puloko. Ai popo e a whainga kāpa i o le langina. Ua le ua angi salu lurunga e ni makangi. Saki ai kupua ma mlai silia. Ua ua pe ia le kawalunga i mangua. Ua ia i le vao i whangalili.
Ai kalau fai ke go singa malonga vai fa mai sa pai. Mai ngau ku yuka. Ai kai. Wa ngi kai ao. Ba ku fa pelea. Ke manga kua ai lo loko ngi kai ao. Le mau ka foi le fai mai e valu o pai. Mau ka le fai mai ai ku ki fa ku lo. Ai kala ngoa ki fa ku lo. Ai sa vali foi ki fa ku lo. Kulo ngai ala le langi, ma le langi kulo. Kulo ngalo fangua maro kapua fangua. Kulo ngau ele sa. Kulo ngalangi se fulu or kangalo alang. Kulo ngawale walangi pa lauli befale koi. Mbau ka fe mai fio ai saenga mara ainga sa saenga. Kulonga le langia wilao. Mabao kia. Ol mau ka fe me su ai lu afkasanga le alo fokingu. E fio ai kui keu kalonga mare fa vaonga. E wange ngefu foi ku pua man malai ka mbafili. La ka yai ku pai. Fale male afo le ala kaua. Wala le wa kuole malo si sunga le awa so sang. Por fkalainga ya poao. Ole sa siringa ya il sunga fa fenga wa. Le fe au le kua kongo le fianga mangungi. Ale foi sa kua ya kamato ina le. Pa yo lau fai ngaruenga. Awa kongo pulenga manka ngaruenga. Le o wala au le kua. Amuia le au. O wala au mai no makai. Alo fa penga ye fai. Alo kala le kus. Bau ki po ai au angi ko ye joa. Au ko ye joa. O lele wala fa ia penga o kau. Ma ko fa pele ngai kua, ngai misa ma ku kala. Ai le kua si sumai el sungal toina fa tonu. Sumai pa ia lau fai ngaruenga. Sungai awao. Ola se mewa au ye sungal toina fa kongu. Pa ia lau fai ngaruenga. Ele mama. Le mafkanga mar sunga ya. Le awao sosang. Walanga kau kua kongo pulenga. Au kongu foi mkanga ngaruenga. Ma ku fa pele la kau mfayak. Ya, ol ko fale ngai ku or ka aing. Ya. Ako kifa malulu aku saenga pa yo la ingali. Ngau mo ku aku ko fa ko ai. Ole ala ke aku le lalanga le. So soang ye wal pe fa ma vai sunga le wa. Wa makole apa ngisi ku. Ongol si mai sunga toina fa tonu mo la fa ngalwenga. Yo Paulo e kau lang yo sunga e pau. Ya. Ah, wambau kuwa kus. Kol. Bawa mewa, bawa sungal join faton wal payar au fainga luenga. Ya kunga ava ngali mai. Wale pau fa ma vai sungal awa.
Tau panale leo. Tau panale leo. Ya, o Poao mewa. Owe. Falco fa fengainga, falco sul join fatonu. Ya kunga. Ya waya. Da pengangal pau fa mavai sunga la wa. Bom. Ya. Pai. Ngau mau kuaku le. Pai ngol fa lo si mai o sunga join fa kongu mole. Pai lo fa ngalwenga. O konga le. O konga sa ke u fonga. Mau ka suai le sunga join fa ton. Pai la vale a wa le fio ko ka fongu mali ko. Ai ke uma pui e pai lo fa ngalwenga. A wa le pulenga malu sai. O le o ka kala mai. Eu fikai ko il malo nga. Ya, alwele masoma ko fam kalanga. Oleh sau silsilah sau kanga i boleh kau. Pau al foya li ya au sungol to ina mal pa yalo fa ngalwenga. Marka ko pulenga i malu sai. Ya, mon ya ku di falolo nga. Ke ku si lima fikara. Pai. Mai ko ngala. Fu mai lo saf kalai ngi vai ngal kaio yo kyo fu ya o ai la ko kalai o fai fe au me ngi suak ya ui la ya pai lo la fo la ya ya mumbolia ku lo la fo. Iya. Celeng ile fa fi kwa ye vai ngangai. Ya, pai. Ha foi mai sama ku fam kalanga. Anga le ko ngal yaso. La se meu ma au ye sunga toil fa tonu mala fa ngalwe. Yo fo ngaleli. Ya wal pe au fam vai sunga la wa. Ya. Liliu vai o singa fa kulua mau ko fa kala le fionga le sunga le toila fa ton. Pe lau fa ngalwe. Ya, mo foi ko fa le fionga sa nga ngai ku lai. Ya ma ku wola le lo fo le li fa kai. Foi sunga la. Ia mare mauruma pulanga malupe a wale pulema ofo makanga wema ele mako mangako le awa e fai for New Singa pe o le upo fai o kolonga o kala fo ile lupe la fai li fa mai a ku papa e faolo lo longo ila awa le vau papenga se makau ma le farong longo e fioko sa enga ma le ngai ku o le ainga wakalinga e fia longo. Ali. A o maka fo'i ua le momou, le sila ma le makau. Ma fua i se a,
O mafua I se aonga maki e palauli le kai ao le ngai. Ale. A oi fo I le kangaka o sila ma mangaku angai. O masi mai le fala singa ka. O wale pa ia ma le maurunga o le pulenga. Tunga le koina whakongu ma le ngofa kofi. O le maave ese I o makulanga whalupe. O lea ea se kaupua. A se au nganga whakawaa Poao Liaina I kongu le pulenga. Le lea wafu le lea I le kofa kau liu. Ia nang kofa mai. A se kofa fo I kau kala furu. Inga ia manga ia. Peo mai ai le kai au le ngei. Upu maka ngofie ma le loku wa kungu I whanga e kia. E mulinga angi foli a ungioli. A o le amanga ia. O se kaupua le a koa Poao Liaina. O le loko ngā o le whaafukai. O le whanga e kia a lele ua susumai. A lele ua awhifio mai makala mai au. A o se whala singa ka o wale pa ia maurunga o le ngofu makongo le kalesia. Le awa e whausu le kai ao le kalo I le li. Moli le nganga o langa waunga. E ale ngai wahengo le kai au. Alofa le le au o usia le au o ia ko whanga o le pa ia o le whainga luenga. Le ua kala me singa. Waka kala le whanga lua a ua whana le memea le sile ma le mai moa ko le ngai kua le ai. A o ia o au afa mau. E leso onga kala inga. Ai ua mafua I sea. Le maua lunga o lau sile le kako lau lua fisile whaki le kai au ngei. Le fioa ko sa enga ma le ngai kua le ainga. A o se amanga ia fo ia wale ku ua le malo. Sunga le wa so swangi. Fa ia Poao Liaina. La e sa mako upu. La wia ma mako whapea. Ua malo pule ua whawhikai le whawa. Whawhikai le amanga ia. Leo o sinisia. Mai kau le ngei ainga. Ua maua lunga lau whakupu ma lau whakamali. Le kai au ma le aso ngei. Ia. E le whamaka whaurua ka lofa langa lele ua sautia le ule ala. I le sengi le kai au. Su mai makala mai au. Lo ma au ma lo milu sia. Le ua ka oko mai palau ni ngei. Te asa enga Poao ma le ngei kua le ainga. Boli le nganga whakai. Le ua kuwa au sa enga ma le ainga. A vanga lima se wha moe. O wal pe au whamawai a koe sa uninga. Ua le malo le sunga. I le wau so swangi a Poao Liaina whapelea. Kako lau lua silifai. Ia whai wau pulea o le whai wau whaloalo. I le maua lalo li sila saenga le susumai o loko pa ia ma loko mamalu. A le susunga le koinga whakongu ma le ngofu a kofi o le maurunga o le pulenga. A pelea whangaka mai se mako kala ayalo mai. A kauma whai aku. Pelenga uare kuo le malolea. Sunga ia wa so swangi. Wale kai au ma le kaku lau lua silifai. Elea lau sunga le koinga whakongu. Lau sunga fili makalavea. A kaulangi o pa ia mo mamalu. Ia whawhiangai na kaulangi o wale ko kaufangua le mari koa malo mari koa. Kua le kuia anga. Whawhiangai na kausi le whalkolu. Ngaka pou pe ala mai o le whakamari I lea I lau sunga le koinga. Kea o ia le suinga ma longa lae. Tanga mau mea na e so. Kou aku le amo sa. O le sua kalsua, sunga le koinga. Ia o le mangu papalangi ua mako awala I se awala whaingo fia ua kuaku le ke kuse kasi le afe kala. Fere ia rapo anga mai. Ia rapo anga. E runga mai kinga ea. Kufo e lalo e mai kinga e fua. Kai lao le whakamali I lau sunga le koinga. Kua sunga. Mes, mai kinga ko rua. Mai disi ko rua I e fua ia lea.
Ua numa ngai lau kene. Ua roa numa ngale. Ua sao kai ole lau kene. Ua ole. Ua sao roa numa ua lau kene. Ko whaanga koinga. Ia, o le kofale I lau sunga I le koinga. O longa ngaki. Limba pusa apa. Dua pisupu. Malpero. Sau moria I le sunga le koinga. 5 pusaia. 2 pusa pisupo marka I wha. Lea ua moria. Peso tua fina. Le pelo kusi. Te waku ke kusi a koinga. Ia, e moria ku whalolonga le sunga le koinga whakongu le keu kusi rea. Kasi rea se kala. Vai disi e soa. Sau disi sua, sunga le whaila kusi. Sunga ia lo pene nepo. Lau sunga le whaila kusi. Lau sunga lua pene nepo. Ia lo mai. O le whakamani I lea I lau sunga le whawhengai. Whawhengai kaulangia wa ainga sa ngau whareai. Lau si wakele le la kōrua ia whaka ma maurolo. Pui o ngā koikele. Wanganga ma kuitamau. Pule. So o mangu belanga. Ai, kou aku lea mamsa. So karisua, puspisupo. O lau sua karisua. Lua pusa pisupo. O le ukai leo le whakamani I lau sunga le whawhengai. Sunga le au kuskusi o le purenga. Kala ria ngā ko, kala so o ko wha. Kala ria ngā ko wha ere. Pere kus kurunga. Kurunga. Kala wha ebara ia ngā. Kari la ia se whai kala poao. Ia, o le kofale I lau sunga le au kuskusi o le purenga. Do peni. Puso, o le ngaki o le paila kusi. 5 pusaia, 2 pisupu, kasi kai. Ia. O le ngaki lau sunga le au kuskusi, 5 pusaia, 2 pusa pisupo markai wha. Ani. Te kusi le peni kusima tera. Ia, mori aku le whalolonga, le kusi gai wato kunsinga rosa, 5 se lau kala. Ero, peni ka muto. Sunga ka muta mtaafa. Ia, lau sunga le whawhengainga. Ka muka maka afa pal whengai ma le sunga le au sotuangi leo malau iei le ri. Ia lo mai. Whakamani I lei lau sunga le whawhengai. Sau wa ngasi ko fasolonga. Ia, nau te aku le suinga malonga la e. Waupu wapu le ama amsa. Engkau whakelang, hawhengainga kaulangi saenga, marainga kal saenga. O le alo fukingo kutiau ku malwhawauka. Sua, pisupo. O lau sua karisua, 2 pusa pisupo. O le ufitai leo le whakamari. Sua media. Kofala, parpurunga. O le kofale I lau sunga le whawhengainga ka muka. Kai, 5 pusaia, 2 pisupu, kasi kai wha. Ia, o le ngaki lau sunga le whawhengainga 5 pusaia, 2 pusa pisupo marakai wha. Ia, mori aku le whalolonga I lau te kusi, 5 se lau kala. Ko mo isaia kalepo. Nga sa kwala. Wala salam. Lau sunga le, whawhengainga isaia karepo, whawhengainga kaulangi, wainga whananglangi, a kwalam sala. Lau mapu, kausi wakele wake wangama, mai whane msamurianga al mai, whakamari I le, lau sunga le whawhengainga. Mai disi era po. Ngau mo riaku suinga mo longa la ei.
Ba. O fua ku ka Kasi sa. Fat tengo con. Go piso. Ya, ole, sua kai sua, lua ku se pisoko. Ya, ole u fikai leo le whakamari I lau suga le whawhengainga. Ai le fete ko go. Kofa. Ya. Ko pale I lau suga le whawhengainga. Ha? Lima buakas. Dengan Ya, samulia I lau suga le whawhengainga. Lima pusaia, lua pusa pitupo markai pa. nanti hukum sih ini bisa lah. Lima jalan. Ya, mau muliaku le whalolonga I lau suga le whawhengainga I lau kukunsinga lima se lau kala. Sunga pakai au mali Eroni Stanley. Ya, lau sunga le whawhengainga Eroni Stanley. A whengainga whainga kāra, mawale wau ma. Aina sa mawale wau. Ma whengainga kaurangi ko e wale makua I a whamasili. I uri makai ko e uri. Kausi mamalo wale ko piku ma walainga iau kangi al mai whakamari le lau sunga le whawhengainga. Awa, moriaku suinga manonga lae. O puwaku le amuamusa. Ya, ole sua kai sua, le sunga le whawhengainga. Ya, koro iai pusa pisupo. Ole ukai leo le whakamari I lau sunga le whawhengainga. Ya, ole ko pare lau sunga le whawhengainga. Mau sau mau dia pun lima buakas. Ya, ole ngaki lau sunga le whawhengainga. E le koko iai pusa iai lima, pusa pitupo lua markai pa. Kau dengar ni siapa kau? Memang selain lima sana. Ya, mau muliaku le whalolonga I lau sunga lau kukusi le lima se lau kala. Dengar siapa kau? Ada ni. Murkal. Kau faham ni anak so. Ya. Lau sunga le kia kongo ko inga. E koe le kari kongunga wa e whalelea le kai au ngei o le balbale alofa o wale mawurunga o le purenga. Kalo. Ila po. Ai sangoa. E au fu ngei o lulu o le kele o puro. Ya, mo. Alo le kaukua I le. Kumea. Ya, alo mai. Nango le wala uinga I kofinga le kale si. Le kiki le maulale. Kure la. Alo mai le. Na falsu. Ya, o le whakamari le I lau sunga le kia kongo ko inga. Ya, ngau ki aku le suinga malonga lai. Ho waku le mamusa. Ya, o le sua kai sua. Ya, o iai puso pisupo. Sau mau dia foi lá. Olha, lufa ya. Ya, o le ukai leo le whakamari I lau sunga le kia kongo ko inga. Valeu uma bala. Ya, fai valo. Na, Ya. O le kopale lau sunga le kia kongo ko inga. cara. Sau mau dia 50 apa? 2 pisupo. Kasih tak. Ya, o le saumolia, punga le kia kongo ko inga, 5 pusaia, 2 pusa pisupo ma le kai pa. Anche kusi. Afi. Kasih nasi. Ana dai mo malu mal kembalo. Ko Ya, kana ko ini. moli moliaku pa longa lea. Ta punga le kia kongo ko inga, na wo e fare lea, wo ei lau te puse kasi la ke kala.
Se ma senga le sunga se. Ya, official ku yo. Sunga fa fa mo. Aku le na senga le sunga fa ai no sumu. Na ui. Ya, se. Ya, lau sunga fa fa ai selsele. Ya, bai. Ko fa le lau sunga fa fa ai fa kai sumai makala mai au. Ko pisu ko ma bakiki ai ni kayau. Kuru pusa apa, gopi suko makai fara kai. Ya. Kai le lau sunga fa fa ai kuru pusa ia lua pusa pisupo markai fa. Kuru dua kas mod. Silsile le wa. Ya. Silsile waraku. Kuyu sadesi. Sadesi apa mama? Sadesi. Pai. Ya, Kai pai. Ya, kusila sadesi. Ya, mori ya kulanga kusila ase pensigo no sa. Ya. Sunga partiso. Lau sunga partiso, sunga papengainga, ya mai. Ya, kufale. Kufale lau sunga papengainga. Dua kas. Ya, lau kai ina di kodu saya, dua pusa pusupo markai fa. Iya, po. Ya, mau ya kau se fa lo ngai lau sunga lau ke kusila, wa se pensigo lo sa, kai sumai kala mai au. Sunga vite. Lau sunga vite, kai sumai, kai mo kola, ko makawai kaya mana ko war malo, ya or ko fale lau sunga pa ngai. Ko dua kas. Sau moria, ya kolu kusaya, dua pusa kisupo markai fa. Ya. Mol moria por falolonga de kusila. Ai kuoro pena ke do tia. Sunga malai loa. Lau sunga malai loa, pa kai sumai makala mai au, ya anu mai. Ko fale lau sunga fa ngai. Ya. Kogu elen, gopi supo. Sunga fa ngai nga kolu kusaya lua pusa kisupo markai fa. Ya, mol ya koi lau ke kus. Oi. Sunga Paulo ai ono. Ya. Lau sunga fa ngai nga Paulo ai ono. Tekele di sumai makala mai au. Ya ko fale lau sunga fa ngai. Koru dua kas. Dai mano kai. Ya. Lau kai lea kolu kusaya dua pusa kisupo markai fa. Ya, mol moriaku de kus. Junior fulu. Sunga fa ngainga ya lo mai. Kama fangagu. Wai malu ada ngalu e kongol pulenga sunga tuna fulu de kuai lalu. Ya, pakai o sekaba fo yo lo ngalu e pulenga malua. Ya, pakai di sumai ko fale lau soba. Ado lokas. Kau moria. Kau pusai a dua puso kisupo markai pa. Wai malang te kusi. Ya. Ya, moria koi markai kusi lau sunga fa ngai. Sunga Liaina
Sunga Liaina maunga. Ya. Nga kamwhanga ua. Ole. Amalu ai pale malu fa. Saenga. Ya Nei. kumunga yo ngilu Nga pale rurui. lava saenga pale. Urenga. Fu la ai wal pe au mana wenga. Ele bu mai malua. Ha. Sunga le wa o ya. Ia inga maunga. Ya. Ufa. O le kofale lau sunga le lia wa o ka wing. Tuwa nga waksa inana ke kusa. Man ke kusa. Lango. Ya ka penga foi la Koru kua kas. Koru kusai a lua. Aku maya e au kapalpura. Ka ai fa. Mon moriak foi lau te kus. Ya, lau sunga ke kongko ingaraka kogoro vasenga poao. A oa o fisosangi nasi nese pese Lau naru sunga le. Ya kongo. Ko inga. Halo. Nga kuroa ke ale vaenga lea a se mako wo o kwa ili vusenga. Inga kenga ko inga Poao Liaina. Sunga ya wa o pusosuang. Le sa laku pale whiangai ma ngā lurue. Ia awal whiau ma ngā luenga i le karesia ma le pulenga. Bele ia. Fatasi. Ia. Waka tiu ka lore ngā lurue. Ia. Lau sunga i le wa o pusosuangi. Ia alu mai. Kai. Ya. Ya, Lau sunga kavika. Ya. Tamā Afkai, ya, uia, pempai. Ya, olau pekai, koru kusaya, rua puso kisupo, kai pa. Pai, halai loa. Ya, tekus. A umala wa makua le so songi makua leo, siu, ia wala velo nga nga ya wa yo masangi ya so pengen. Melenga falon. Afkai. Afkai. Kaka, kalau fafkai ngalui. Ya, renko. Ke kusa. oleh kai ile ilo sunga. Koru kusaya, rua pusa pisupo markai fa. Sunga ile au susang bakasiu. Moli moliaku ilau ke kusi le koru se lau kara. Koe paua leo se whainga mea lofa le sunga leo au susuangi a Poao Liaina. Waru ku mafukanga. Lau sunga leo au susuangi whaftai. Ia saumoria le leo sunga leo au susuangi. Koru kusaya, dua pusa pisupo markai wha. Ya, moli aku fo ili ke kusi le koru se lau kala. Lau sunga tapana kai sumai. Ya, ole kai le lau sunga. Ya, o tosangi koru kusaya dua pusa pisupo markai wha. Ake foi, moli aku lau ke kusi le koru se lau kala. Lau sunga tala ni lei. Afkai malunga lulue ngaluenga leli ia olo pakai. Koru kusai a lua pusa pisupo markai fa. Ia moli aku foi lau kusile koru se lau kala. Sunga ya fata poku. Ya. Kai ile lau sunga lau susangi koru kusai a lua pusa pisupo markai fa. Mori aku foi lau ke kusi. Koru se lau kala. Lau sunga whaka malifa. Malo whakakai ngā lulue. Ia, ori kai ile lau sunga lau susang. Koru kusai a lua pusa pisupo markai wha. Mori aku foi lau ke kusi le koru se lau kala. Ya, lau sunga leo sosangi suavine. Kai loko mangaku loko uso. Ya, oleh kai ile lau sunga koru kusaya dua pusa pisupo markai fa. Ya, moli aku foi marike kusi le koru se lau kala.
mai sunga le au sosangi ia o le kai le lau sunga le au sosangi Paulu kusaia tua pisupo man kai fa ia moli mori a koi lau te kusi le kou se lau kala Kalu ia o nga whai o koe leo se mako whamakalanga e se si o misi ia lava lea ia se si lava lea ia o le ngaki leo o le whaia mo unga ware suma i o le kohinga kongi e whawhefo i le kofo whawhengainga i o mo kuranga kofi ma le mau rungo o le kurenga ni ngei kai au Loko ngaki lea, komu sifuru kusaia, lua sifuru kusa pisuko, man sifuru ka i wha. E o ke aku o watu kua pau. Iyo lai ngari. Ya. Loko pasese kia mawala tu afe kala Rai esi vae loko maau mo loko wanga le leo mo loko masui le kai au ngai awar tu no suma le au so ane wo ko si vai le wo para la mai ya saenga poao mo ngi ku la ina fa kai o loko le le kai ma vanga di mar fa mo moi war ku ol ma lo suma le au so kai kai loko wanga le ave leo se makukala ia ngai le so o lo kiki ma wa o ia ia le se ka mo fainga vai o saenga poao mo ngai ku le ai ia au le fa uma se makufa makalanga ia ngai misi ave mo makulape ia ia langa lenga ma au le fiongo le ferkuo sunga ko inga ma le ngofa senga ferkuo le laura au mo le pale o la e ai le kai kai sao le suma le au truck ya e a ku le ngaki le o le laura au se fulu kusaia ma le lima kusa pisoko kai ya ngi koenga o ngai kai au ya ile mako kalpunga wa ma le fua ma kala le fileli tuaku le suma le koinga whakongu ma le paia o le kulenga ko lau e langi mama kai ka lau le kang nguko le ala e le pua kai kai whakong ko lau le whainga malanga ka ngu ma le manguia le soifua manguia ko i le viinga i a keia maua se ko whai lau suma le koinga maua se ko whapaia kai a le ngofo whawhengainga ma le ngofo a kofi paia i vala sunga ya wa so soangi makia pongo kai mau lo kofi ngalo mau le launga wale ka usuinga le vai le ola e au mo le ngabenga ya la ivana winga ko mai se maku kala ya langi maba sunga le fionga le saenga poao mo ngai ko ainga kai ya mau le fakukanga mo ko ya leo le kalkongunga ai le kaku la lu se fainga ya le o lau le mau kai kai sala suai le sunga ya kamupa kamu faya kwai so ko malu kai au wa se kai nga su mau se fasiri nga malu wa le le sautia le ala le sengi le kai au kai le ko ma fo i ko sa ngingo le sunga le au so so kaku lo lu kai le ma ko kala le ya manguia ko venga ngai kai au mal fa kai wa tamalo kalai sai o se lingo a le vanga nga fa walu ni vai ngor ka le o mai o ngai fa u ko fa ngua mangor ka le o mai o ngai papai lupe o confian ele a o mapu a i ko si vi ngongo sa sai mo fu nga ka fa foi wa se u fa ngua ka kai sa fa sa de va sa ni ka ma ko mga kulea saya pai fa lo mo lu mo le o pen mo
Kalo. Ya, o ya. E o lele au e whaamalia e papa e whai mai e whaamalia e ka. Ua malia e papa ngai ngara. Au ole aku matali. Ua malia e papa o whakolkol hakam. Ua malia a koa le loko maria ngai. O wali suako le sungal toina patong. Suako lau whaingaruenga. Sunga le nia wao. E ua kau ai papa lau whalalo mawarunga ni vai maria. Mako wapere pai pai e mawarunga rai. Mako kile se luak. Ku ia maanga ia, masangi ai. Wale fio saenga marai nga saenga. Kau si wakele lau kalengu pai. Teu wai whailo ni ka, maku wapere. Ele kele sa maku kala, mai ka waku. O iai o pauro whai mai o warka hao. Anga o maku whaleo aku la nganga tamato ina. Pai lau whai ngā luanga, marakako pūlenga i mango sai. Le loko ua kumu le nganga i whakai. Kai di whalalo, kai whaku, kai whakamali. Maku whapere, te rengi rea, koi foi aku ngā. Pai, wangisi mea, kaunga sosoangi ai. Wan kau whainga te au whamawai sunga rea wa. Ia sa mako kala la foi mai. Ia, pai. Ia, ole whai whonga leo lau wanga skolai. War mi kai au. Ya, sama ku kala la foi mai anga le leile kua. Ya. Ya ku markou te lau kala lea. Ya, wang lafo. Ai kuor kaku ai. Ya. Foi mai sama ku kala anga le leile li yesu. Mau lau whau kaukanga, alo mau pai. Wang yu Paul foi mai, bol ko pai asa ainga mat pai ai ainga. Ai, mau soi fu mangui sungo tomato ila. Pai lau fai ngalo ia marngai pulenga. Ai maku ola le lofo le lifa kai. Ai kalo ya e ke komuma de ko sa siri sa kala. Ai. Sa wo lai wala ka pulo fa. Ai au foi maria so wa fu malo. Luamanuvae Liaina e foi mai alo do fa. E por si ele na kauria. Kai. Fa sa o le lang ya wal su mai pulenga. Wa manga ia le ku o malo. Kai pa. Na pegana le fa. Lau la par ni kayao. Como leo el saumanga y el sumari. Ya como coima. Kai. Ya mal falalo, muy kayao. Kai. Kai đó. Kai dài à? Đây. Thôi, mà luôn đó mà. Thôi. Ang satu mali ang satu.
Le melo fasa ang mairunga Wa eto'y mo atu wa manilango na tutu'y matinga Ay say Wa onwi numayay ilene ikuma ona Ilo Seba kofo Itinea Olene Fangata Ay ote ono sa Ipemalelo totele Iwile piala Ay tasia Wele pele Yo te loa Ole fa aola Anubia ola Angel Atong writing bunga may iya olelani O telenga te pepepe o tetani Awa uayay Aku angelu lau teleo mayatea Itani uma o sabali O tesa ili oi Lepele iya mapo Ewi ua ean O te te fia whaalongo Tasi iso leo Maopo ia te oe Leo te ala e pei o se miti a o umoe Lo pato sa malepe Ina ua o ilo Te letre va aya oe ya so umaele ano Amai o se failo O te ilo ai O lo o e ai pema Oile nei taimi ato Ai o te ono sa I pema lelo te tele
via ola angelu ato mai timbunga mai ia ole lani o te lenga te pepepe o te tani awa uai ai aku angelu lau te leo mai a te a I tani uma o sabani a whaifoni le la ilona no foanga o ngisai uma ole nei foanga ele umiona mo atu mai le vali mo limo ai te fo I mai o ia malama mai mau pe anga papenga le kakonga I malanga e uma lava o mea ile pala so pe ike maua o le poko male oa kau ki kau whaifango uma I le ala ele ai o se mamapa wa o na o le lale tino I manilo e ai o le anganga na foa I ele lilo le ola e whapabau o lo makaui o lo whakali mai mo e ma u se tilia a wale kani ina pepe Ngai ya mai fale. Malore la kumaba. La kumaba. O whakau mai uanga ma whafua lololo le aso. O whailo ilo iau a kumalo se kupu. O whailonga ia o le pule. O le whinga ngalo kuma lele o lo kako makai siri le langi. Ua popole ai o mākou loko, mo mākou langonga. Aua o lea. Wa whakiri lau fola le seunga iala. Wa uli whawhai le malu au kapu ele. Aua ua mapue ale lau mei le vasa. Ma ua malele a ilunga o pe au o le ea. O lea la lea o le mākou whai keke I le so. Ka lofa. Wa I kea le aku whalasa ma ua longo I kulangi le mangu sa ke fuakia le kaio mangu ma le kaio mala. Wa mafuai o nga seu nga ka ki o seu o le aku ngu. Ma ua whalepa le nga kai whale le mafua le anga. Whala I whangua le ngafo le kua au. Aua o ia ma ua sa le wao. Ua kofu nga ka whai le li ki kai o le nga kai whale. Aua lea ua kopu e pue pe au langa ma pe au ka oko. Aua ua sa le sami. O le fesili wa mafua isa. Alea. Wa kafea le kawofe. Wa kore kibu. Wa kuhua le malo le sunga ile awa o sosangi. Walangi ai palauli le maoka e fasa sa ai le wa fionga sa enga. Poao. Le langi ala valeo falkoi.
Ui lao ma vakea wa le afia o le paia mawalunga o lo kou ainga sa ngā. Usu ai, lua whakasanga o le alo fuakingo. A whiwhia kui kea uku ka longa ma le whaamaonga. E kulonga ia le langi o maoka. Kulonga le usu ia le whango. Le whakalainga ia Poao Liaina. Wa ngengefu ai ngai kangu mawhili a wa le usu ia le whango le whakalainga ia kupai sa. A malu le fale ma le afo le ala kaua. Kulonga le langia o le whioanga o sa kuala o le inga whalangilangi. Kulonga le usuia le whango i malai ola mga whanga. Kulonga ia le usuia le whango le whakalainga ia vai whale lia inga. Ua sa ngulu le makangi. Mawhasau ia o funga i kua o lalo ngā fuafua pa ia o a kua. Ua koe kibu. Ka ape papa ua ngāso solo au. Ua pa ule masinga ua ngāsi koko fo i le la. Ua kua le malo i le sunga le bakua. Le sunga ia Luamanuvae Liaina. Walangia ngai ngam singango. Ole maoka e fasa sa oi le fionga le swafa songi markavai. Ole langia leo falo singa. Kalai masiu kau fanga papa. Boli fusi makangu ma leu. Vai kele ma au fanga. Wale fio. Salva lasio la ingu po ia. O kupua babaoka malawa e afiai ka pau al pa. Faro koi ba puka ulangi malala malai. Upola kango mo le usoli. Ola ngefu ale o feu mal pa malal ko koma malao le ava. Awa le suia le o le fongo I kampu ngefu fakielofo ma welua. Walia le ngaoi ma le fala akua masal fao. Kalo fai. Ua solo le fue. Ua ngausia le koko. Le sa fai masili anga. Fale upolu o kofinga. Ua maape ngai le fusilo sa fai. Bako. Ale ku ka fai koa. Wa upu fai kongo ainga ngu malalfanga e maiso le kalesia. Nga kulea ili kaya male aso. Sa enga male ngai kuo le kaku ainga. E leo se finga ngalo inga. E leo se loko fo ia kawai Luamanuvae male ngai kuo le ainga. Hei fo ele kari kongunga ele so eleo se ua ngako mai maunga kufu. Pongi pe hau lava ngako e pue pe yoanga masangi ele ngaka ifale lea. Ole kali ele hai. Ole pule ele kua. Ole finga ngalo kuma lele ole kua. Awa longa finga ngalo. Ole lava e fanga ile awakea male kau e velo ele mangi ngoa. Oa ia se kau pole male finga ngalo le li. Wa ole kau lava e melo le mangi ngoa ole maa e kongi whako. Ole mua foi e maulu ngā lava e le mafuakia. Ya. Mako kala. Whafkai le kua wa amia ko kas. Wa amia le uso e leo peia le kaulunga mangua e le. Soifua maulunga e le whionga le lisa. Ale maulunga ole ngai kua ole kaku ai. Ole mako kalo ya pa maise le nganga ole kua. Lau whionga sa enga maloko ainga. Ya maise lava ki ngā ya ula malwha ngau wha abau. Alu leo mako kala ya
upo le silo makua le okele ai pe kua mangia le so ma kulea ia sila fanga maya le wa fio mai ka pa awat pa fio ngaya sangale makawai fio mai foi le aloli kamal malo ya sa pokeli mo pukaulang fio mai le alo kuya kua lo fikeli su mai foi le sugan fa muinga ma ko sa bali mai la se meo umia mai le fio ngal pakele lea kama fa sau lang ya le ngai ku le ainga ya ai fo ya alu se ma ko balkalangan ngai ya so ai kau le maki ya alu fongia pa se mewa kala mai al pa ia ainga ya alu mai ma ko kam fa yak ko fa le al ngai ku ka ko ainga Kaio, pasau lima le ia kaio. Lau sungai le fa fengai nga kamuka ya fa malo fa koko fa kaile lau piko la au foi fa pengau nga fa foi le sunga la wa malo le kiki fai kama malo le lofa ya ko fa le lau sunga fa fengai Molia kul ke kusila kasila fekala ko fasa Poao ya ole yo aku ile sibaenga ole fenga luenga wa silia kwa fa molmole pe ai si fe awol ka ai nga le ai nga ya luen ma ko ngu fakaria o em fai kai la ba wow so son mai kai bisa lawan modiai se fanga yung so ya le ko fanga le sunga le kai fa lo eso modia kule lua sela kala ai se se fa ba lau kaulanga soifua se kaulanga soifua foi le saenga mangi ku ainga le sunga ya le inga o le awa o fa winga mai malua kai va mangaku Poao pe ngo fa ya ku mo lo fa au ya i folo mako aku ya o fa solo fa ai va kai va mangak ko fa le sunga la ta kai ciao kalau lava ya va venga mawa se ngo ori inga mali to so ngira inga mo le aku ke kusia ai o pau ia wa mai lupe falele saenga malingi ku le ainga malkaku ainga ngalua ya wal fe au man ngalwenga le ku ai yor ko fala inga ngal ko fa sa mai ko fa ya ngale ko fa ko mo fi au kwa o foi o ya amarulu aku le sila mai mo mai el kaku ai ya le ngapel ngawa mo aku ya ngawa ke aku ko fa le lisa fio ngaya sa enga Raskai, right. Ya, right.
Kai le whaloalo. Lea wala kofa lea. Kai. Kai. Ya, lea inga wala. Kai. Fai loa mai me i ko. Kai lo pau. Kai lo whakupu mo lo whakamari. Kai le whaloalo. Nale me ngala sa. Poao. Ya. Kau kang. Sila mai saenga malngai kuat ka ko ainga la fanga le kofi le li. E ko ngai wa ka penga la ngai. Ol forsanga. E le malo ke aku yo au. So ngai se si vaenga ol ka fa moi. Sao fala lelei. Alo Paulo whafkaila nga lelei. Whafkailo kou sirisila wa kua le malo le sunga le awa fsosang. Ka malulu aku. Wale engi ke ngeki la langa ia konga wa fai maumanga uma ke ngeki wale engi kau lele e kwa. Whafkailo kou sirisila le kua le malo le sunga le makua. Unga ya Luamanuvae. Whafkaila lofa. Solinga le solo fiva se. Sao fala lelei. O malia le falo ole le. Le se au feo ia Poao. Ya. Le se au feo. Le se au fala vlav. Ya, lo pau. O makua kapua ngere ngofa ni le Maria Popo nga kulanga whapengau kako o whakala le mal whamama venga. Poao. Sila fanga mai la ngai kuar ka ko ai. O se lengi fa ka wa wa ka au ye so ngi mar ka vai mar ngai kuar ka ko ai. Au ke aku e so ange se si va en ol ka ko fa mo. Kai le ma au. E se fulu afe kala. Sama se fulu lu afe kala. Pa kai le ngale. Pai kawang e ke wa le ako. Kai le Paulo. Ale kau. Kai le ngale. Fai aku ali Poao. Ya. O ngai kapu malo ale ka kala o le bang kau ngo o kai le au ka kale. Ya, bo aku. Ya. Kai le ma au mo falo alu. Yele asa ko fa ingam singang. Mo ko e fiu ai song mar ko vai. Suai foil ba kuai alu mangwai. Ya, bol moli kuai lu ma ko fa mun moi. Ka. Wow. Ya. Maka waku ngai ya. O so akau. O fale polo so sangi lo ngadwenga. Kai lo sila le vaku ko. Ya, lo kerenga Poao. O lo la fola. Sao. Ngas. Ka wilo makau sila. Ka ngadwenga fau kas. Lo la fo kango. Kai sao fala le. O kuala. Awa ako. Sao fala le. Au ke kusila. Asila fe kala. Kai le falo. Ya. Lewa. Pa mai aku ai ia mako upu Poao. Ya. Oi. Ako se sila mai la ngai ku la inga se kawa kianga vai so ngi marka vai ma. Ka paul pa ma ngai ku ka ko ai. Fio mai le fio ngai apakele. Ya. Pa malulu aku. Ya, le. Pa mali le kofa. O se be wa foa ye le li kaulanga. Wa ka pa au ia. Wa le so marka ko fa mo ma ko kalo alo fangia le li ile. Pa nga malanga le sunga le diawa. Mo so ngo foanga ku mau lang. Kai.
Nange mama ia le fionga le sao ia saenga ma le po ia o ko ai. Ngau ala fa ko kanga. Wa le kai ma las. Ya pa pau mai I sama ko kala ia manguia ngai kai. Ya famalos kalai lo pa lo fonga fai ma fionga ka moli. Wa o so Paulo mawalunga o ka ku la lu silfa I ngai kai au ku o le malo le sunga le au so swang. E le kal kongunga le au ku ko kanga le sale ai ngosa ku mafongo. Ai. A le vanganga fekalai fo yo le o ka ku la lu silfa. O pa ia o le ngai ku. Kupu makamali. E ia le mako kari kongunga o akua. Kai pa. Wa akua o I wa akua uso akua ma akua le fawongo. O pa ia nga mamalu. O inga mangaku e maki ki e palauri le kai au ma le aso ringei. Dia lava fa kanga. Lo pau. Le au e kakapi ko fangua masusua piko lafu e whakiri makakoanga. A wale wha moe le kuua le maloa lu sui o le fongo. E le mako karikongunga mako ke le koe apa ilangi lewa e whikalai. O malu le kai au ma le aso o e kapui le kapu o kupoa wa fangua makapu o fangua ele makapu ele. O malo le whauka. Wa a whaifoi mako ke whapea ku mafuli le masinga wa ngasi koko le lao le langi whasingo le akua. Painga ka lele wa kuua le malo le sunga le makua ya lu mangwae. A whaifoi mako ke whapea ku le ngau le saa wa langi whasingo le ainga sa kua le mongi au lele wa usufongo waifali. A le kōr kimu mal ka whea le kau ofi o le langi whasingo le mari koa. Lele wa usufongo po au kuua le malo le sunga le au so soang. Paia maulunga so Paulo yo kupu mo kabali. Ngofu akapa au. Awo silinga maulunga lele wa maikawaku lele a fiu mai le fionga le o sikaulanga. E fiu mai le fionga ya pakele yose. Ya o ngilupe falele. O mangunga o ngofu ai ainga. O fe au malanga luenga o ngikaulanga soifua wofu. Wale wala au le kua. Kai au marsila mio. Lele au e kakala iyo au afa o mesinga. O ia ko fanga o kapau nga. O kakalang yo mo nga rafo. O ngolo sila le wala au pa ia le kua le sunga le au swag. Pa pele o se mako upu le uminga wa. E il mangaku. Ngofo fo ia e olo ko saungingo le sunga le au swangi. Fa le fa kupu. Fa fekai le fa alo. Lo ma au mo lo mil sia. E konga lea pa ia au le selengi. Le wa ka oko mai I palauri ya saenga poao malengi kua le ainga. A vanga lima wa le kua le malo au pe au whamawai le sunga le au so swangi. Ma ko kaloia I le ri. Le aso kou whaanga ngau. Le aso kou kunga o wa ko e sea. O ngolo kou sila le kua le malo le au so swangi. Ya, anga le leile kua whamanguyanga. Sa aku le ua whamanguyanga ya. Yo kou au mo kou lima. Ya walo ko wanga lelei. Leo se mako whamakalanga leo wa fiaku saenga. O lo ko ai kangu mafili. E ai lava le mangaku. Ke kuka whakonga. Ke le kau whikalai. Aisha. Leo wa longa ka lau lua fisirwhai. O si o ka ainga. O mukia le ala. O lava fo ilo ka ko mafukanga wa ingale sila fia. Le fo ye sisi aku saenga mangi ko le ainga fa pelea. Lau fa kupu ma lau fa alo, lau fa kamali para lau mai. Avanga lima saenga mangi ko le ainga. Ya wa ko enga le ngi yaso ma ko saungingo ku o malo. Ya alo mai. Pai o le pai o pula o le fai o fa alo le ka ka lau lo silfai. Le fio mai. Ya songi marka vai mango fa swafa. Ya meise le fiongo le o sikalanga. Ya alumai kam fayaku saenga poao malingi ku le ainga. Ya la mako mua ku langa fa inka feu yo kala le fio mai le fiongo le o sikalanga. Akele fa kai le fiongo le fio mai makala mai au. Ya o le fakamali le fiongo le o sikalanga. Hai, alon. Ya ngau ke aku le suinga malonga la
Ya, o rudiaku le mamsa. Ai whāroaro. Pisupo apa? Lau sua kali sua, lua pusa pisupo. Ai, Hai, kemari. ai maau. Ai jangan lei. Mo sa. O le ka ile o le fakamali le fiong ile o skaulanga. Hai, kemari. Hai, di whāroalo. Ya, Hai, akele ya o le kofale ile o fiong ile o skaulanga. hai, whāroalo. Hai, di whakup. Kemari. Ya, o le saumoria le fiong ile o skaulanga, 5 pusaia, 2 pusa pisupo markai fa. Hai, whāroalo. Sila de pioga ya paket. Pioga le skaulang. Ya, e mori aku le whalolonga le o sikaulanga ilanga ki o kusi kasi le afe kala. Hai, whakup. Whāroalo. Kemari. Ya, lo pau. Ya, o le masi whalolo mai o le ngai kua le kako inga ya lo mai. O le whakamari ilea. Hai, loale. Ia lai ngari. Ya, lea ua mori aku so inga malonga lai. Ho waku le mamsa. Hai, whakup. Kemari. Ole sua kai sua. Ya, o lau ko sua kari sua. Ya, o le mangu palangi leo mako whawhaingo fie. Waku le kukusi kasi le afe kala. Whāroalo. O le ufikai leo le whakamali lo pa. Hai. Kemari. Ya, o le kofale le ngai ku o le kako ainga. Hai. Whāroalo. Hai, whakup. Kofale. Ya. E momoli aku le kofale a wale ngofu a swafa o le kai ku o le kako ainga le ke kusi le kasi le afe kala. Hai, whakup. Hai, whakamari. Ya, ole pao so le kako ainga ya kua 5 pusaia. 2 pusa pisupo. Ya, mal 5 ka ifa. Hai, whakup. Kemari. Ia o kaku ainga. Mai ka kokau le dia. Não posso falar com ele. Eu não posso falar ele. Ok. Ai, cai. Dai. Wah aku. Lalu aku. Ini mantap. Lo pau o lo ko pasese le o le ke aku 5 fe kala. Hai. Ya, pau dia mengaku Ya. ku maki e le ngai ku o le whakokanga o alo koko. E alo mai o lo lafo lea. Alai. Hai. Alai lo. Ia lai ngari. Kasihan lafo. Kasihan kong. Ya.
E momoli aku lo lafo le selengi lea ke kusi 5 se lau kala. Hai falon. Akop. Ya, o pau e le kapoinga wal malu le fale aku ma salfau. Kau koko ya le kapoinga leo lo koko. Leo ke aku ke kusi la. Hai, kai le vale. Falon. Hai le, pak mari. Oh mai. Mai. Ya, lo pau pa malulu aku o le fa ko a maua ko fasilifia saenga malengai ku le ainga le sumai le wa fa winga mai malua e le o mangaku o langa kai le ya le o yai pusa ia kolu o yai le pusa pisupo markai fa ya sunga ya lauri polu. Oh. Ya, e moli aku ilanga ke kusila. Oma ko. Ya. Pau. Ya, ave leo se mako kala. Pau. A fai ole solo kiki ole a ulo pale. Fa malulu aku. E ele kar kongungo sa enga. Wale ngai ku ole ainga. E mongi le lofo lo fio mai. Lala lea, o leisi vaenga leo lo ma au ma milisia o a fio makala mai au. Leo wa pala lau mai. Kua iei sa enga malingi kua le ainga. Wa peau whama vai le sunga le au so swang. Fionga ia lumang vai. Whape leo se mako whama kalanga. Uli aku le nganga whawhikai. Tau se kaimi. Ua ma le fua makakalo le kako. Lau lua fisir whai. Ia langi mama ngofua swafa. Hai. Langi mama le fionga le osi kaulanga. Maua se kofa, wale wala uinga le whiau mana ngā luenga. Maua se kofa le ngō sua suafo le ngai kua le ainga. Ia wale wala uinga le kausingo ainga nguu mai kale sia. Maua se whau kaukanga le malu le whale akua ma lau whikalenga lo pau. Wale kausingo ainga. Ia mako wola le anga le leo le kua manguia ngai kaiau. Ia. Ngā kua lea lawa ua whakusiwa le o makangi. O le vainga ko ai kua langi o le senga nga whasausau ia sa moa i le whaukanga mau li kai ama le aso. Ia, whaukanga. Le foi wasila mai moa ia le whionga le osi kaulanga ia pakele ma le ngei kua le ainga. I lau whakamali ma lau whakupu wa maulunga. Kai ama le aso wa whiolangi upaonga. Ia, uiele. Wa osi foi ungalu o le kai o. Se whakupu ma se whakamali i wa maulunga. Au wa fai foi foala wa nganga fikalai ma le file mu le kaya ma laso mga kulea. O la ele fala lave sa upu le kaya ngei. Ya ko fa ma lia sa enga mal ngaku la inga. Le kaba vai akule pal pala malo. E o le kai nga uma le aso ma le fa mo mo le ku malo ile. O bo le ku makangi faukanga lo pau. Mele oi ai. Afe kala lea. Ko ile lau e kua iai lau koko ile so. Afkai. Leisi va male. Lau whaakupu ile so. Ea la mako wo mako ia kua. Afkai. Lo fangia le kua ia koe kaimi nge yasu. Langi mama le whionga ile lisao ia sa e. Ko ia o lo ko ainga sa ngā. Ia ia. Kaulanga soifua o le ngai kua le kako ai. Maua lau whaukanga. Ko ngai solo le fue pe ngausia lo koko a wale kaiao ma le fa moi. Ya o mako upu ia manguia kaiao. O whaukanga. O pau e le kari kongunga o le akale whawhinga ulu vaenga lea. Mangingo malamlama le kako lau rufi whai. Makua ngā lua le kua o le malo lea. Whawhikai le whaloalo malo le whakupu. La whapengang whai. E ai leo le mako kari kongunga le whai fonga lea. Whaukanga lo pau. Ko lau e langi ma, whalau lau lea la wale fioaku ia kua, ka ngu malmanguia, fo ili vi inga lea li. Li mai se kala li ngei ku, ia langi ma, ili fionga li saenga, mai se ngō fuaswafa mo lupe whalele,
e makawola le anga leo le koso I fua mai manguia kai au. Oh. Ya. Na ka ku ka. Ya, Fai fonga le lau ngo pela kuma. Ai apa? Raskai gini lawa. Malo. Ini. Oye.
ilunga umaunga mafaufaunga ele uma nemasina uava aya ilunga umaunga mafaufaunga ele uma Sauia oi no pele pele Be ua ono fai senu ese Oitsa ua le toso Faale masani Ina ua sale au feiloai Ole lalonagi o mala ele aise ele ngasala Ona ua maua lo tato Nei soifuanga Ai ni o usesetia Ia whaapea ngotoi moana Ele tawana uina so alofa le tausala Sauia oi no pele pele Oh no for me
Fi
Liliu le taimi Liliu le taimi se yo ufaya tu usulo molana Se I efusima po mai itatele imalana E peste tawa tui mai la uanganga Ua motu si ala tama futanga Elenga lo oe Se ia umala umanaba Elenga lo oe Se ia umala umanaba Sa e taita I lo lima ia la ole tusipa ia Ina u matua na unili watu le pia E ui lava ina ele fia fia Ai sa ele tu ula foia Ola warofa wala ele ni manuia Take me say yo ufaya tu usulo bolanda Sei efusima po mai itatele imalanda E peste tawa tui mai la uanganga Ua motu si ala tama futanga Elenga lo oe Se ia umala umanaba Elenga lo oe Se ia umala umanaba Ua e taita I lo lima ia la le tusipa ia Ufang tuanga tu te wile no tule ua sabalia Malingi lo nata ole fia fi Awasa ele tula poa ia Ola wanufa wala lele manuia Liliu le taimi se yo ufaya tu usulo polana Se I efusima po mai itatele imalana E peste tawa tui mai la uanganga
Liaina
O le mea te lofo ai o le tua o le whakamau mea. O yung lana po i a o le whakamau. Na muia i whanau. Awa to. O le whātua tua mai i aja. E ulama i nauti. Ai o la mai. O tangata o la uma o e whātua tua mai i aja. E le oti lava i o i whāpapa. Awa le atua tu vale o tō roto. E o tō whātua tua i le tua. Ia whātua tua mai fo i aja. I tele lea le mawhai le mauta o roto mai. I le mawhani le oti po le ola. Po angeni, po ni, po e manosi, po mea neo po. Po mea atali, po le mauluma, po le loto, po se tasi mea le whare. I le mawhaia ia mea o le whate ai se ina mantato. I le rofa o le tu. O lo ia ke liso Jesu i tātou. Awai le iso tātou i ora mo ia. I le oti po se tasi mo ia lama. Awa apa tātou te ola. Tātou te ola mole. E apa ni oti, e oti mole. Mole le, pe ola pe oti tātou. O tangata rama o le i tātou. Awa le mea rama lea o mani wai ke visi. Ma wa toi tu mai ai, ma wa so tu ai. Ina le whaia o ia mani ki e oti. Antoa mai o. Ia whaafitai le tua le tamā o tātou li o Jesu Kiriso. O le na whanau whauina tātou na o na rafate. Ina ia iku le whaamoi moi wona. I le toitu mai o Jesu Kiriso na i le wot. Ia iku le tofi e le pa e le aisi le amo e le. O nganga o e amo tonu o le a o le tuole. E le toi ofo i a te ngātou se me tinga. Awa pe ngātou e woti e manatu o e vane. Maro lātou ka mawai, pe uso lātou manai. A toa maro lātou malanga siatu, e pe uro lātou whaamoti. A peta, ua iai lātou, ino lātou manuina. Lau sungai, so i whātonu, o renga marutanga o ngā manua, o le utang mai sa o sungai awa o sosoani, mō o toi sa mina, mani whāwai. Toi tūma le ola. O le whātua tō mai i a tia ue ui lava ina oti. Ai ola lava ia. O tangata o la uma o e whātua tō mai i a tia ue. E le oti lava e o i le whaavavau. Si o tātou tutalo. Kiri soe le li whaola.
lau lava fio na e fio mai e whaolaina I mātou tangata ang sala. I lawa no whaina mai lo so I fua pa ia. Pasa tauro tanu mia e tu unga mau. Tō tū mānu mālo mai. Io mai angang pa iai. Te e pāpti soina o mātou loto te tō tas. Whātamau ainga lo mātou ola I le angang. Pa mawhanwhana mai fo o mātou loto. Le ngata I le tina ia ula. Si whanau loto whawau. Pa io ainga. Ai maise o lau kalisia. Mātou te mālo losi ai. Wa tino I nai mo whātou no. Ne nei sāu ninga. Ina ia sānga vi ia pea lo suafa e whāwau. Mātou ole matalo e alai lo suafa Yesu. Amene. Tātou pese le pese o sāu nia. Lea whai pese.
tawina tusi pa ia. Tusi whetawia mo nei tae ala mo mai lele te aina tuai. Le tusi o le kenese. Luamanuvae Liaina Saena ole whau koe lua. Se o watu le whau koe wha. Ona si I leo le whai tau le whau koe lua su kumariwa. Se ia whanata mai whau koe tolu su kumatas. Ke mese Luamanuvae koe lua su kumawha. Ole whau koe lua, se ia watu le whau koe wha. Ona si leo le whai tau, le whau koe lua su kumariwa. Se ia whangata mai le whai upo e tolu fulu maletas. Ma ole au whaitawina. Whawhonga ia. O awhionga pa ia lo tātou watua. No whai atu leo apera amoila na au au nau le toe ina o le ainga. Sa pule e ana mea uma. Se sulu mai ia lo lima I lalo lo alo I vai. Ma ia e tauto mai ia tau I le li. O le atua o le langi. Ma le atua o le lalo langi. E te le au mai se a vā lo watali I whawhine o kanana. O le nuu te nofo I nei. A ia e alu atu I lo nuu. Ma lo a inga. Ma e au mai ai se a vā. Ma lo watali o isa ako. Saya repeka le tuangane o la pana lo na ingoa. Ua momoe mai fo I la pana I le tangata I le vaipuna. Ua iloa e ia o le mama auro. Matau lima I lima o lona tua fafine. Ua whaalongo atu fo I upu o lona tua fafine o repeka. Ua whape mai. Na whape ona tautala mai o le tangata I a teau. O na alu leo o ia le tangata whauta fo. Ua tu o ia maka mela I lunga o le vaipuna. O na whapea mai leo o ia. Ma liu mai ia o oe ua whaamanuia I le li. Se ale mea ua e tu wai I whafu. A wā ua uma o na o teu te ua o le whale. Ma le mea e ave I ai ka mela. Ia whamanuia te le mai le atua e ala le tātou whaitau ma whanonga longo I ana whionga pa ia. Ma ia tu maupea ia te ia. Lona lava vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amen.
Lau sunga le kai o sanginga. Lau sunga le ko inga whakong. Pa ia lasi lasi o. Whawhiangainga le pulenga malo sa. Whakuro fōi. Le pa ia mawarunga le ngofoa whawhiangainga. Kaulangi. Yung whakawhai kaulanga e whia, lea whia anga ko ngai. Whakuro fōi le paia, le au whai ngā luenga wā whia poko poko le ngi saunga. Ai meise, o ngi rupe whaalele le la whanga ko ngai. Whakuro le paia i a inga ngā lua. Kai ngange fōi le paia maurunga. Wā, wō ma au mea mai, ai kai ngangi. Pa ia wā, ma kanga luenga sa nganue e le sunga i le awa. Kai kongoe, skai me mua o ngā mori mawinga la i e ki ngā lainga, pa pēra ngā whaalo. Kai ngangi fui le pulenga sunga ia ka muko ka mafa le anganga sunga le awa. Ala se ka mo fai se whamakaranga e kusai o le soifua ngā lue o le sunga le awa o po le whikalenga ia po o le inga i kongo le a inga i palauri ko ngai me o ke kula ia koe lo uawa ma le whaaloalo o au o sa enga poao o le ngofo o lo kausia le a inga o ke koma ngaku le kausanga walu kele walu le kaimi ngā wala awi ngai ia pōri inga ia ria inga e whea ma makai o longa wala awinga le vai kaulea o suafa sa enga Poao le kua a o longa kua a e suafa ia sa enga Poao ku muli foi Pore vai kau o le kasi iwa fik. O Poao Liaina. O le makai piko le kiki leo le ngafo inga lea. Mai ongi makai nga wha kingo e le suafa
ele i leva se kaimi ai pu malo ko manga ku vai lea kaimi o nga sa ili leo se ngofo kau sia le ainga ma au kasi ai a kingo omo le ainga i puangai palauri i puangai singa ngalo mali le umai a mai au kau sia ai ya sa le maukong ya sa ole i o inga ma iai foi kau sanga kau fai e whiwhiringa ma o kasi ai ma o ioe o lau sau e kau sila ai ke whamakala lea kūranga o ngai e le pōmo le ele o le ainga e oro le kaimia kofi ele ngofo e se ale ainga ma ke leo suafa o le ngofo e kofi ele whamsingonga kai milia salo musu inga lo wainga le ao se ao le file mu ma wa fifiaya wa fa ka ngule ngof pega ya kasi al fara vela se ku kingo ele papa ngofo lai ele mai fu yosi lai ai per kingo mai kusi fala vela o sa ungi le ai ya kau fam simo la ko kongunga e malo leanga wa au kasi kingo kongongu kongo le me mo foi ai palo ai saul makai piko le kiki ngi ya pa mai sai o le aso finga ngal fa makai ape a ka oi se awala ka ka kalangoa fai mal kula fai o ye lo longa o lo longa o ke fia o fa kalangoa le kingo le fe lo solo puli ele sila fia le mako aingal me ku ma ku o longa o fa ku ala fa ngoi lo fa so kao ma o lo ma ko fe lo fai le kala so ala puli le makau follow mo ye nga kuma olar kan ma musunga mali a mai lo la ko malienga ola o kala al pasa wo fa makala le kan onga ese wala le di ese wala le di mali wala wingor ma mai o ke manga kuai fo ya pori ele loer ma ko ingan no ku wa saur kula fale fai fia manga wo saulunga ai o sau pisa ai fa longor kama ele mele pisa ai o ma malamar ka ya fai lor kan ko ai lo ai sila fiai o ka ia mang wa ma fo i mai wa uma for fa fi ka ya o se la ngonga fia le ai ma yo ila foi lokon ma ko ai nga mai fa ka o le foi lokon ma mai fa ka ala o foi lokon ma ko nga sa ngi oi kau fam singo mamman la ko fa afrikan ya wakasi la ayol kula fa pangai oko aku ngeme ngo ele si fa la ve paulo kur ma ko ai ngai ida va o au mo paulo ma ko ai nga kai fa kasi ma poli ai o kanga ko upu ai le skula fa dol ma ko ai ngai e o ku ra i dia kai
O le ala o mafo fafo ni mako ai. O le mau paolo se silva inga le makai ni ai. O le alu foi avele men. Pai lo mo le ko. Ya ma dia o ko ya kula fale ma. Wo yo ko masang. Ai ala o ka o kofi kula fale. E alu fa ki ngor ka ko mal. Kofi lo ko ni. O la nga lu nga mua le fu e mar ko. Nga ve ngai ma mo le ai. Masalo e inga ia so nga ave kula fale. Ele malo lor kula fale fa o lo muli. O so o mako mo feo sa fa ye. O kar ku nga o fo le si vai fale le ava. E ko so so ngi fo la nga la ku le ava. Wa umar mako fa mo mo e wo umar fa le le. Nga mai le fa ko ka mo mo polo e ke sa nga. O lo wa ka di nga ele malo lo ia so fia. Le popolo kula fale. E aru ide avele au va ka fa e vai fale foi le va ya o kala ion ma dion mole ma fukanga ma makai o ai ia nga fai de o ulanga la va vai poco poco fai se pia ka die fa di ma ea ma ka msa yang o ma finga no ke de ko o fiu la vat o le nganga le apo di maka mai nga mong makamai nga ele ko fo ipori poa fala vela po fai finga nga poli inga me se ko fale lai ma paolo ma ko ko le ai nga la ko finga wa fai finga wo i wole ko yesia bangola mo pol wa afela ba la uli lai kia le ai nga me umma feo ye mo o le makai ko sia le ai ese ro fa kai fa fe kai de kula i mai wa fiang i Paul wa fiang i fa belave dai ku wa kula fa de orang kau ku le dai inga wo ngofo nga solo me lo fa msingo ngare kai mu ngu ra fa ka di kali se mo ngofo ya ole au kuskusi la Ole inga ya mereka ko aki kusi mai saeng sika ki ye me ka ka eva ka me ka kusi ya tia ye le lango ai ku fa ka singa mari fa ma pongo ngi me o fam singo ya ko si da fia le ngi me fa mo fia ya alwai fia ka sanga fa ka karuai ngi sa ye mian ma ko ai nga ko foi kai le fongar malo wa ngale ma fai wa ngase le wa ya fa mele kar sai ya bole lo ma ro se ko ke pore ko ke le ka ko au lo yi ai ka po ya ole soifuanga nga lue le po le inga de ainga le ku le langa ku le ainga wo ka kong ulang ka singa lang sua ai si kula fa wo ka kong ya e fai mele le kula fa e si ngau longa le lang fa soa alwai le ke usa musu me ke misai o o le o fai o fia wa susa ya wa akar kula fale wo fe ya lau sunga le wa awal fai o ngar ka ngalun wo ngofo ma aka ta ku bori ing awal fai o ngar ka ngalun fai wo lau ngan we ngai ku le kala le li au ngai le li fa fi kai li ya le li wa ke le suinga po le inga wa ve ma wa so son wa ke le suinga o fai lo ku le ma ku ai nga fai me ma ku ai lau sunga le wa
whakingo longa, wala winga. Whaaloalongia foi al mako ainga, mako whawhikai. I longa wala winga. Ma e ngau whanongo longo I mori mau, le aso ngafi. Wa o karikongwai, I le kaukua au nganga, I sunga le awao, le kua le ainga, whapea fo I konga le kālisia, o karikong o le pulenga, ma ua sa ngoanga le uwhainga luenga I kai auni, o le pulenga ma le makanga luenga. Ia, o karikong e whafo I le o le vi inga le kua, o le vi inga le kua, le au o nganga le sunga le awa, le ainga, o longa nguku, o langa I kālisia, o le pulenga, mani makanga luenga. O karikong, le awa kau lau o longa whaamalu. Ai o le mea sili o karikong, whaafia ngai longa lo. Inga o kau lau o longa whaamalu. Wa whao inga longa kari, sunga le awa o ia le inga I malua. O karikong, o se fia ngakele lea. Ia pōre I sunga le awa. O ke ngofo mo mako whau, o lea o sola. Sola. A lea wa ku'u mai longa kari. Ku'u mai longa kari. Lea ala ko whinga lea kua. E wala winga lea kari. Ia. Ka ko whea kala hunga. Nei o rei mosem la porfeka. Nei mosem la porfeka. Whaakau winga longa fia. E ala lea o nganga sea kari. Ua wala winga mon ngā lea kua. Karikong wala fan mun pam. Faf kaye lau sungai ko yung fa kong. Ngofo fa fe ngainga. Pulenga. Kai ngangin ka ngalueng. Kio ngai kia kongo wa so sangi. E kusa. La ko so sangi ka ko mafkanga ma sungai le dia wa. Ai fa piko fo se fa kai. Lau sunga ka muka malau wharekua. O rua ka mawhale ngāngo le sunga le awa. Ngā ua e sira fia ka muka. Wa umba po e e kala winga le awa. E se fo i lea ka ngaka. Ai whawhikai mo le bara winga. Whawhikai fo I mo le lango mo le sosoangi. I se vai wainga. O le sunga le awa. Ia, ka kukalo, whamaisenga le li, I le wharepua ia ura. Mana ngofo alo sunga le. Ia awa o ia le inga man wharepua, ia e kangiange foi, ainga ngalua. Le ko e sea o se koa mangmangu, o se pou ua whai. Sa whanangolango fo iei le ainga. E ngaka I leo le kāresia e whakasai kōnga. Ia, ka ko moli le lumba le whakawhai kaulanga, ka ko whapele rii, whawhikai kele le rii. Mo le bara a winga o le sunga le rii awa. Ia, whamanguia le kua, e kohenga o longa sawi. Ia, pōringa, ka rofa. O lea ua e malolo, ia, ai, ku'u mai kako ngā luenga. Ia, mako e kamwhai e whaawau pēa kako ngā luenga. Mako ke kalofo I mo oi e mauso mo whuanga ku maurelanga. Manguia koe ngā rusawa, whawhikai.
Ia lepa malfa keke lo wa ia makau maua singa a ngoa fainka o leo si ili wa kele ma o kau no papa ia foi lá kal ko ia leo o mal popo pa ia lo fainga luenga ia mai se foi pa ia wa fia o le ale ko yo ia isi kala lo fa foi ka putain ai olha kam fai se mo ni mau ile mafkanga ngi ainga so maku ainga mal mafkanga mal sunga ile wa ile fam kalanga lisi faya onga ngowa onga awa ke musu ka u le me moki le anga le mali le nga o lo kala mela le nga me mongi ya le la ka kala ya i mala nga falwa o poa e ko kolu yai ila ko faso ainga le upo le ko masuasu le puvaio le ole ele ngaka i le kalesia e fakasa a ole ngai ai o pouku ko ngai ko ko ngau aku lo mako ainga mamau Paolo aku sa mako fa fianga lea ua avea e le tua mo aku le sunga ia sa filoi ia o koe le sunga le fa fianga ia Reverend to ese tu ia tu loa ia mal sunga la ia Poao lea ua tato mun mau ia i le so o le mafukanga Poao mal maku ainga e ke lei loa ngai ngalo ia kia e lei whakasi o ngau fia e Poao le lawa o le maku ainga i se me fai o lau makau i le uso ulou o winga i o Poao sa maku ola whakasi mai o ngau maku makua sa ua ai le mafukanga o la kua kia e mai ko ngaba a wao long kua a e peo sia kali i o lo ka ma ia soia inga waso i fua mai na Poao ma maku o maku makua pa wale o ka mekiki kulou o le kuwaile e ka fao mai maku piko ngu o ngol piko ngu ngai o ngā kongol maku ngu e ngo foi ka me ki ula vale a mfalung ka kele la ng foi o mako winga i ele wala kelo ka mse yo o nga mako makua a kongo ila le nga o mai Poao ma fuka foi ma se o mako ko fi ele ai ni winga o ke no ai o Poao o se mo Paolo o mako ai a makalangoa ma Poao o makalangoa nga ma ola ma ele ai o nga winga e loa ai o ia o se faia va kulo o le uso lava ele ai se makalangoa ma Poao pe fa pe mai a fai se mea e mamalu se makalangoa e makikalangoa mai lava ni mea nga mako wola mai me foi lale e makinga kai e ka ngaka o mako ainga e sunga la wa ofisi o soa o sikangaka e mako o si ainga lava ila o ai ai lema fai nga o mai e kuli mai aia faltua fo i pot kua finge ya ula fea ngai mal mako wa inga i so se me fai o le mea ngo mai ka winga i le uso ringe o le pele ia ke ia o langa whangau pisa Poao pe o whaalonga kua o langa whangau la ia kongo ele umisa mon mau le ua mau mai le mako mafukanga o skanga ke kele fa inga ua ka mfai fi ngau ko fai pule kasi le kaka ngai fa oso so inga lava ia e foi lá nga ile sunga ile le wa so angi le kulangi le awa un kau fa mo ma ve mfai pule o palme
o nga pe o mākou ai sa whaia kūranga le, o kau kuli le awala, o whai winga ia i ngaso, o le makua le leia o le, o skaka e makua ula vale lava i me whai, ai la whai ula la o moni mau le kala maania ngei, kere lopo o le kolo o kausanga ukea, ngau makamaka i ki via le kare sia, ai la unga mai no po au i kivi i loku fa solo ia le kalisia i whakasale au mai le afiafi. O le la unga la e wha au ku i le kusio Samuel. Le alavanga o makaua e o mai le so. Whai mai. Au kola wapi ka vika le anga i akulama i ngā wakukule filiskia. O ngofo leo le kupu ma whapea ma saafi. E ka fia ingu i se vai e asu mai le vai i peke le emba nga winga le ka vika koa e kokolo a pisai maisi a wali inga e o e asu mai le vai ngo mai lo koa ngai mal vai o le la unga le apo au ngo makamakai mai le o le uso nge o le wali inga o mai le vai numal ku nga la ko so faya so fa ia le leonga filiskia ai asu mai le vai ma mai le ole vai onga mai le ya ka vik peka upula nge ya ka vika e makua ka ua la vai ya mai uporku yo vai ku sa ku yo luma le ngai vai ele ma fai onga o wing wing onga ole koko ngai ka ngaka ma o vai au mai ko upula ia ngo makua fa ma fai fe au ale awa inga umalama na kaya nga uso kwa ya Poao ke fie fa kai ai ke fie fa fe kai ai le fe au nga ya mai ma fa manga ko ya Poao mama karie o nga mako winga ya yaso au mako kam ole kala la vale a Poao pe asa wa ka mai se ise me foi o lo foi ise se mafukanga so waleva ngo kafiain waleva ngo kafiain o foi akulo ya po le fe au le nga au mai nga ngafi nga po le nga fa long long o le makua Poao ing loa ile akua o le o la fe au ngo fa long wai kafiain u se vai mai pekere emba ile ing wai kavika o kala kavika ikusa vale fe au nga mai Poao le anga nga o ko wa ai a o koko ngaka mafua sa ia ka vika ile mo faile se uso wa alu lo ila ula unga nga ai aka mai ia le o le ke lo ala kama o le ala ia nga mo ka ko ia so fu am feola sa wa onga foi mo wa ui wa mo leva o musu wa ia me ai mo ila ko lo nga lu ile faka fikalai ale ku la kalea fa mangaku mo se fa kuanga ilea wa ia ina wa kam fainga ile fai ko ia le ngaluenga ale ku mai le unangia le faka le ku ia lango fa malosi ai se uso ia wa ka ikafu ia le ka ke vai vai ama mausika i fo ile mewa fa konkongu mai le ku ko paua ngalo la kwa fua lo suka e kelo foma fai mai les foma inga ya kia wala ka foi oi fa pa ua la ka manguia wala ka ngai umba me ala le ia paule o se moli mau ia ngale leile tua mapua kule uso ya ao leli ia on fai ula fam kalanga ale ku ila au ngau kangielue sawia inga alu wa ke malolo e ke kuma ilo kufu pe ao ile muka angawas ele suka ko manguia mu Yesu patai we wa mali li uto
ua mau ai au pegolasaua i le suafa manumālo Iesu Keriso o te moa i whaatalofa ma whaafelo ai atua i le paia ma le mamalo ua poto nei le sui le sunga to tai o sauninga le sunga to ina whaatonu lau sunga fili matalavea le afionga le whaletua le to ina le whaletua ia periseti matalavea whaatalofa atu fo i sunga i whawhiangainga mo o tō whaletua i so se whatawhai taulanga ai mai se haina i o ua mātua whaleanganga tusunga ia ka muta mataafa ma le whaletua ia makewita whaatalofa atu i tupu mai tapa au ma whale upolu whaletua matausi ma le paia ua afifio matala au mai e moli mauina to i sauninga o le Tamā talitono o tau sā ma whainga o le anuno watu e le toi au talaina e le lava i se whaamatalanga o tau paia whaale e kālesia paia whaale anganu ma o tau tūlanga whaalupe lupeina o le viinga whaafetai whaamanu ma le whaanetanga i le uma i le alofa ma le anga le lei o le atua o mafua ai ona tātou pēnei ai o le ase i tamawhai atu sina tala oto i le mafutanga ma le Tamā peleina ia o le soifuanga lua le Tamā whaamalulu atu a matanga nanga lua le Tamā ma te le i whaipoipo o le mafuanga nana o le maua o tausanga nanga lua ai ai na a matana nanga lua le Tamā na ia tau metia i le official wa ai tau observatory o le nanga lua mua na talu nei ule aonga ia ona so ele ma le nupi fa yo te le lo foi tau sanga na matai e o va ma se furu tau sanga na ngalu nupi fa o la ngalu ngalu na dua le ia ona so ele ma ngalu ngamul muli nei se yo o la vai na vala awa ilo na matai o le Fero Pacific ia o le masaninga o le sila fia wala no fai ato le masaninga ai matele i fai poipo na o le masaninga ma fuain fai poipo wai ma fuanga na ma fai po na ma fa masane ma le tangata e se fa tau va o mana o tala ina la maftanga tina me se o tina fa le anganga o le ma fuanga o le kalena ia e ile aso no fai ngal wenga lo ofisa fa to anga na vai taga o wala au mai le ia Poao le nupi fa Poao o ye le isuafa Poao Liaina e se ka le na tau nupi fa ma fa mai ia Liaina io le tele le la ula to moli atu o fa pepe la me la to fo moli atu ala o te ma fa wa o te no fo le sit pito no o ia i ole fenga ia o te ia le tu atu ta ole nei tama male kalena ai ta tala atu kalena mo mi mita atu ai e mo e luma le atu lona to finela la Australia ai pito ila lo kalena o te ia mo mi mita atu mal kalena ai pese i ole lua o aso ai to e lua tu nei tanga to e fa fo i mal kalena o te le lo foi po fele tenyo le alo to mi mita ila mal kalena nei ia alwai mama saninga ia wo lava ina fai puipu ta siva i fa ma fai puipu i lo Poao e tolu tamaiti tasi le tama to lua tene to tasi wa fai le ainga se tu lo ai to lua le fai ni ainga ia ono ailen mama ftanga ha ma lo sile nei tama ma umi pe ma maftanga mo va ai pe la na mi o tau fa mo le sila fia o la utala le na fai le Poao se tu lo wale a fionga to ina fa tonu ma le malu e nei ona o va ai ona winga va ai oi o le ale fina ngalo le atua ya tu o la utala le ya oi o se tangata fai ngata sila fia umar to atelo tato
O le nei tangata, ele tangata whai ngofie. O le tangata piko sili le ana whai ngata. Ia, le la o le a o tala ina ana whai ngata. Talo ona mama futa. E tele taime i taipo a ia na ilo taime e lo fama fia fia ai. Ma toia ule mamalama pe ai se a. Ia e lata ia le mafutanga o Poao ila na whanau na ilo a. E mana o Poao, na au ia e usta i tamaiti. E mana o sa ne e isa utala e whaila na whanau. Whauta i nei tangata motoa i matau tia i whainutau. Ia e o lawe tono lo e kalesia si la fia uma se o mato e kalesia ne e mise na yo mato fale anganga. A whaine mato fono i tua i o te tau tala loa se i tulo e valu le uli ma whanu numi me faulinga ia cha. E o fo i pia whai filinga i tono i fale sane. A whai so manatu te vai atu tu i nunga Poao i fafo. Ia o te le malama pe e sea. Ia, si la fia fo iona na iona tua whaafine. He o fo i tono le a inga iona tua whaafine. Le mata mafutanga, e le tau ia tua whaafine o Poao, ni tua whaafine o Poao, e tau o uso wa. O na la lele i tu. E mawhana le mafutanga o au mona uso. E tau mawhai a Poao e whaapea. E le mana a Poao te lata ina iona tua whaafine. E mana o ana au ia lava. O na foila. A whape whaini whaalawe le a inga o Poao. O whape mai Poao ia taho le whaitau pulenga le whaalawe. Ai a maine a inga mai whafo whape mai Poao. Whaatali atu iso walu sau wai. Ia. O na iona winga ia e se whaangalo ngā tā ia tia. O winga ia le ami o le Tamā. Ese whaangalo ngā tā ia tia. O te lei lopo a whē whaangalo ia au ia le Tamā nei mo na winga. Ia lona ngase. E ese le lewa na tau iwi a Poao ma lona mai se i tulong. Na a mata ona wala au ona va aia le mai o Poao mai tau sanga nei ia mati. Ia, o le masino me sa usa fono i Poao i o i malua. Sa avea mo usa fono mato i mato falisa. Si la fia ele i umala na fono ai tau sa utua ele si la fia i tuini whaatono ma le pa ia sunga i whawhea ngainga. Ua mata lava ona langona i Tamā lona mai. E tinga lava ona mai Poao ai alu lava i whaingaluenga si la fia fo ele ofisa. E musua e tia i se ngaluenga. Pe lua i tu la ai Poao le ofisa. Ia ai me silon tau e tia la wo le ofisa. Ia ta ilosi ai longa a toa so whaingaluenga sto ina ona tatongi. Ana le whaalongo atu lava Poao ua tau le mawhai ona savali. E le ta otoloa ma tinga ina i lava si ia o lava ina wala au wailo na matai. Ma o se lao le leifo i le mo le atuai la whaftai tele lava i ati o uma lava sa mawhai ona asiasi atu a whia ngai le Tamā mo na mawhatianga. Whaafitai whaapitoa na i o mātua whaaleanganga. Ka muta makewita e tele i luatu ua unoa ina le awa o i taimi uma. A ulua malanga i fo i fuafuanga tato pulenga e le i muta lo lua wala au mai matu i tu i mai pia i taimi uma. Ai o le lasi i tala noa lea Poao i lo utina whaaleanganga. Pea al paua na lasi tala noa Poao o na malanga mai lola ia i nei Samoa na i o mātua. Whaafitai a inga o Poao, i whionga Saena na pa ia a inga. Whaafitai si o a inga. Whaafitai le ofisa le Fero Pacific, le li pule, pulenga, ma le au whangaluenga. Whaafitai fo i si o ofisa. Le whionga le li pule, Henry Whauatea, ma pa ia i li sui pule. O le tele o taimi, si la fia. Tu lo walo ngutu o eselo nga oi taimi whaingaluenga mato wainga.
na le lua ai tūla pe tolu tūla o te whaingaluenga ai, o no la lele i tū, o te au tili mai lava le Tamā o lai mai. A wā le Tamā nei e musu te lea unofo atu le whale ia te ia, a mana o lava o te alu te whaingaluenga, whaktai whaua tea, pa ia le au whaingaluenga. Ia, lau whaktai muli muli, o tua whawhino Poao, mana i o tua whanau. Ai miseo se au whanau. Whaftai tele lava ia au tau, pule, se ulata, tau whai ala iafi, pāli. Tele o taimi, e le i mutalo o tau atu, e tui atu. Ia. Awatu me mana au ai Poao, whaftai, tua whawhino Poao, mana i o tua whanau. Ia, e le se manuia ia i maa ua mali whanau. Ai pāwala o te talo i le atua, o a mea o tau wha mau mau, o tupe, mea ai, ma le tele o mea, o taimi ma vanoa ua whaalu, i a lofa le atua li lingi atu lona sosia mo lona tamau a inga, i a wha manuia le atua. O te wha malulu atu foi, o ani wha le tono le Tamā la tātou mawhtanga, a lofa wha maangalo, i a Poao. Ia manuia tele lo malanga. Alo whangia le atua tu e sauningo le Tamā, ma lo whaaro le tele, whaftai. te tūlai mo le whaaloalo, o te tautala fōi mo le whaetete. Wai ane le sumai o le sunga le Tamā whaatonu, te inane fōi whawai lolo o sunga i whaawhenga. Ai meise o le au whainga ruenga tofi o le atua o mawhaiona, poto mai le nei aso, mōri mauina le aso fia o se mātou Tamā. Ia e whapea fōi le paia lasi o sa mō poto i le nei tai au. E le manatu o leo wa umaona, pae lango atu le tina, paia mamamalu. O le ali toi o fōi aise, whaamatalanga o le whaatauwaa, i le seanga tonu i atea. Ai, o le ala o lo tūla. Ia, whai fwoi masui o le whanau, ai se mōri mau mo le mawhitanga ma le Tamā. Dei lava o na motu le pāu singa fia, ia o lau ingo Liaina. Ia wa o le uru matua o le Tamā nei. No tōtolu mātou. Sia mātou Tamā. Na soifua mai tausanga e tasi dafe iwa se lau ono sulfetu. Māsinga o kitopa aso sifurua. Wa lima sifurvalu ai ono tausanga. Ai wala awa ile atua ile. Aso sifurua o kuso. Tausanga i lua afe, lua sifuru ma le ono. Na wha ipo atu si o mātou tina e le tausanga e tasi le afe, iwa se lau, iwa sifuru ma le wha. Ia. E fia whai se mo le mau pūpū lava, o lea ua uma ono. Wha ilo atu le tina le mātou mawhitanga. Ia, o lea fo ua momori atu le whawhitai, ma le whaatoi sengi. Ia. A o lau tūlai mai, ia nao se mōni mau lava mātou le whanau,
ia ma le tamā nei matou mafutaga masi o matou tamā o te whaamo'i le tele o moni mau le aso anafi e me se foi nei taeau o le tamā e whaanganoga tai o na winga oa e sili atu na ula talata i lo tina na i loto ina o na o le tamā i sauā ia ai o tutonu o le sauā o le tamā ia fifi mai ai a fifi mai ai luna loto alofa fai mai ai o matou o lan whanau o se tamai anga tau sa afia e matenga tau na winga ona laule nei a wha pe mātou te whaia se me fia fia ai e de se tamai loa atu i whafo nona mimita ai na nā i te tono loto lona fia fia o se whāteitai whamanu ia ina ne whātau wa ai whamoe moe ole ko risi whawhaiwhi au i mā rua ua mā lau i nai whātau wa o ino mā tau o i re tamā tas ya temin ma firo ia o fiuro te vai na uma mai lava o le mato fata singa ile na wa fa solo ia so senga ma wa fata mato filo ia i fali o le winga na ro tala i de mana o tamai fa ari mai o le fia fia se mere o ia itam fa ia tari e musu e whaari mai a ua o iroa lona loto o tō whawhine i lalo mai oa wa o tātai sea o e ile limo poa ai ona i o tō whawhine e peo portu ile o to ina tu lou le Tamā Poao ai mai se lava le ui en tato moni mau le aso anafi o se ui e wha mau oa ia pito sili o le whaalongta en mātou mawhitanga o le tamā e pele a te ialo na ainga whai mai lava ia le tamā o si o na ainga i palau o ina to to e le tamari ne fatu mo i mātou le whanau ina i o mātou whiola ia mātou i loa na ola masavu wadi ai pau a lea se moni mau pupu si o mātou tamā lau sunga lea wau sosoani lau whetalainga Poao matua i Luamanuvae
Tamā whaafetai tele, whaafetai lau tausinga, mo I mātou o lau whanau. Ina ua oile aso lua ele. Le pōle aso lua le vai aso ole na wala awa ile atua le Tamā. O momoe o malma tō whale ai. Ai maa nofo amal tō ina. Te mile awa. O malu aare ngasi o Tamā. Ina ua wala au maile atua. A o whea ngai el Tamā ma mai o tini. Le ai ma se leo ai mātou te whaalongo ina. E musu e whaatinga ina I mātou. Tasi rewa I aso o le mawhai ona toe sa vali Tamā se I tulo foile ma tāpua I o le atua. Aolona vai aso lava na soai. Wala au mai lona matai. E wala au mai le atua. Le ima sisio I mātou tinga ina le mai to ina. Nga de Poao Luamanuvae ngā ruenga. Ia ole whaamawhanawhana ma whaamalosi. Aona tinga sa ia tau aveina lava. O I mātou te iloa ai. Le te leo lona alofa ia I mātou. E pele ia te ia lana I kāresia. E whakasa I tōna. E maisia o lana pūlenga, manmatanga luenga. E pei ona wala awina e ngā lue ai. Se o mātou Tamā peleina, ua o tau le tau o le legi, ua I ui ate au le tau sinyau, ua o tā ofi le whātuatua. Manuia lau malanga Poao, se o Tamā peleina, mātou te talo I le atua ia tā pena so na fuanga mauri lau. Ai o le awha u mātou mōri mau. I le pese o sa unia fo e le whanau. Whanau o na tua whawhine, ni mauna uso. Le wala au tuai o mai lua, no le aluta tu temi wha mole.
o upo la masani le tu papile e fai mo tu ma fa tu malo pe la vi si ta mari di posu fa ona mau le ai fa pia o le nganga lea e tu va tu va lo ai a mia ni tangata lau tele ona fa pia lea o so po tu le nganga e lua foi ni vai ngai nga ia nganga ni o le lo loto li ma le lo loto fanua ona o fa pia lea o to nei le va loa e le lo loto li nai le fa sa wali la o fionga Poao Luamanuvae po lau to fa vai fa po lau sunga le o so so e u te fo ele fa ke visiano ona o fa pe lea o lea o fa lele le lupelele mali o le vate te o nga fo ale ato ta le ina o ta auto i panga fa mo le so e ui o bala upa ia le atua e faluti ai loi mata al whanono o nol matu tu yo yoti ai ro fang mai pea tau alanga yup o ia na te au mai o ia na te toi abesia ia fa manuina so fole tu ole toi se filia na pa ia sau ta sau ni wa le su sunga te ta yo sau ning ya fa inga wenga tofia le tua lo fa fa le mal wa ta us kuina le vai le ola ai le ngata fo ile pa io ai nga lua o mai masan um fa yung tato fatasi mai le ni ta yau se yo tato mul ma wina le ola nga lua le a fionga ia Poao Luamanuvae po to fa vai fali i to tono le ofisa nei le Federal Pacific Finance mo tau sanga sful matasi a masina sful e ia le langona au le se los fam talanga tau na motu pa walwalo ni tangata wa o John te filo vai se o lo fa ulu ia le vai ngol finance sa monei le sa nga lue matau tu ai le sunga le o soson ya Saena ya se tau fai atu se mol mau ofisa ni e ala le maftanga Saena o to fa vai fali ua silia ne mal sputas tau sanga maftanga fa fainga lue ngam Saena sa amatalia tau tua Saena le so los full se tema tau sanga lua fe fun mal fa mai aina nga luenga ile aso na mali wai o le olanga ngalue me Saena sa o mai lava le ngaluenga sa fainga luenga mua in tau sanga stele il nupi fa a matele Federal Pacific as a senior loans officer ina ua fa ma vai le sa avia ma senior loans officer le vai tai e maliu ni Saena le aso sfulu o kuso tau sang ni o ia leo avea ma manager o vaenga recoveries o ia tangi ai le mal famu mo ina Saena el pulenga fa per fon fa ton mo company o le fa mauni la valea le sa avea ai ma president la social of fenga luenga i paia inga tonu la basuta sta sanga le sang buai o se tangata ese mal fie la nga luenga na te fata wai na folan tulanga fata ita isa yai ti nga fole mamau tu na e me lo usu to nga go o Saena la matanga tamu mo le office ya so mo ba yaso e mo fo ina lo to tele le no fola ta ia e telefoni to finga sa fa pale ina le sunga Saena e le ngata lam tulanga sa manager recoveries tono ngaluenga o se Tamā po se matai tau si ainga fo le ngata i lea iai fo iam to finga fa wa sosoani i tono lana i kalisia nei o le tele lao ne to finga le sa fa faingo fiu mai le fatinoina na ngaluenga
O le vaenga o le recovery se pena silafia e to tele. O la tole e o toe quality pe au ina mai e tala futu ua o le malu le tunu. E au ngā tele le tō whatala ma le whautanga luta sa e whatatanoa i se mta au whaingata. Ina ia whaamalia ina umai tua lua o le company whaapea tangata i tālafu. Ina ia mwhai ona tui nātu se fsoswani. Wa lava tongi ina mai o le tālafu tu ua lea. E mai tawina fo ele sunga sa ena e mua lava whao ngā uma ona di vitau sanga uma. Ona o antu whinga whantai whapea tonu ai. Ele misi lava se vai aso ma se atu se li fo sa ena. A mafu anga lava nei. O whala me lavu o maliu sa o whae. Mea whai alotu. Ma so se mea whai alu. O se tangata e sa tau ave lua lava lana ngā luenga mana tiu te whai tōna la inga ma le kalesia. Se wha mau ninga lo whamtalanga. Wa ue iai camera si tōna o lo potu, o lo ofisa. Whai ona ova ai mai e vaenga o mo lo ofisa ma la tō mea lai whai. Taimi uma lava te vaai e lau sa ena. E o whatasi lava na ngā luenga le ofisa. Ma se tuspa ia. O se tus whalpenga tati ai. Ina ua whataotolia fo i mai o tino sa o alwai masiaki il masine computer to ina. O le matua tele lava o launga wha Samoa. Whaapea launga e whai whatasinga o mea whai alutu. O stangatang whao ngā leno na walawina. Nei ti ofo i upol tusi. Amu ia le nei au ona. Wa wala au mai lon matai. O lo whapeon whai. O isi wingo sa ena mai tau wina i tono le ofisa. E esen mai taita pia i esen me whale tono. Wa malama o mafo i le ofisa. A wai mauel mai leo le toto molunga. Salo e maliu ne sa ena to i titi umal mato ofisa o te ngia to ina. E a mata mai lava le tuai ona tala le ofisa i tai au. O le avia o hipu pia amona ai ai. Tulo. Ia maisi lava tūlanga le tala whea ngai vai sa ena. O le a misia sa ena i mea whai a le ofisa. O aso se mea lava i masi i e le ofisa. Sa ena lava le whai lotu. Ma le whai lau. E o lava i mea whaatino i tono mato ofisa. Sa ena lava sa lima tamtau i ai. O se tangata fia tele le ava. O mato ofisa e whatasinga masani e whai taitolu masina mwhai. E au fia e malau whainga luenga me sala whai. E tala no ina e foi me falleia ia mani me foi sa fa pe tupu le tolu masino tona yat e fa ai ula vala ina refreshments man me inu fa umai ele tau su e la vala ila to e mulmuli la va o ese mal office ias se longa la va o mai ale le me ai fa to ama ape foi le ai filo e la va mal sunga sai ava ve uma la ni tai po ona vinga lo leo to ina e o fa umas fakala e o fo se me tu ai ma fa umi to tai o le tai mi atoa le tai mi atoa la vale ma lo la sa ina wai e se le ma tau sua ma na fam talang fai o se to inga nga malu ma tau sa afia yana suanga ma fa soa il mato va fia nga yai ina ua nga se sa ena o to fa vai fa sa o lo ngoina le fionga pali elen ma famo sili moi ona ua le ai ona lifi sa fa pe mele sa no nga famo si e fa matu pe tongi sa ena so e fa mana vai na nga luenga sa ena ai ro nga lue pe sa ena por sunga le o so lau sunga le o so lau fionga Poao Luamanuvae por lo to fa vai fa sa ui na al ta fi mala lo malanga no o forfolaina mo le fatutua ma potuia lo nganga i ao lo for sisilesi fa ma fanfana fo le tu tina mal fanau fa pe ainga ma pe le lo to fa va onol vala au pa ia le tu alo fa anga le mavai ma le fionga ya pa li elen fa mausili moi la lo nga fongo ale Federal Pacific Group
Whapera o whainga luenga Federal Pacific Finance. Malewa tele, whaftai molo o no. Ula ya tu le ala ma fa lo tele e vai go saunga ina ia paia le mon mau ale pulenga e tu sa male so fu ma lue o le sunga i le wa so soani ya Poao Liaina au te leto e o ia ma maluma Pai ngao le so, le ua uma o na pai o whanua, e ala i sa uruanga matulenga, pe i ona mawai atu. E au te whatalo whatu suafu o malu Iesu Karisto le au le kalesia, o ia whaalitala le lei, sunga i to ina whatonu, ma le au whai ngā ruenga ngā rua e pulenga malu sae, o tau whatua. Sui foi sunga i whawhenga i ngataulangi, o wale a whioanga nei, ia mai se foi ngatofi so se pata koe taulanga. Taulanga so i fua marupe whalele, le a whioanga ma le kalesia i tūnai. Ai mai se foi sunga i awao, o le tausanga, o le senga Liaina maunga i le kolisa whaifi au i malua mo tau whaletua. Ia pa ia fo o ai malua o Paolo mangafa siri langi, ia ai mai se fo i le whaletua ia ula ma le hofua. Ia o wō mai i tala lei. O le upu Pawai ai mo i mau le pulenga so i fuanga luia le sunga a Poao Liaina o le upu o Paulo i lona tiri whaleanganga Timoteo e lua i lona mtau koe wha o i koe ono o tau tau le lei wai o sirionga o tau fi whatu tua o le lei Te wina mo au le pale o le ane o tonu i fo ina mai a te au le alavaso i le li i whamasino ane o tonu. I le ngata fo i a te au i lato umalava o e fia i lona whaari mai. Te lai Jesu, a wā ai se fia whasama le muina lona ola e maunga wai a te ia. O le wha mau lona ola o na wau ma le tala lelei, wha sauina ia. Wa sea le au ngāri tingata pe a whai na te maua le lalo langi uma, ai mau lona ola. O le vea o le sunga ia Poao Liaina ma a wau so soani, tonu o le pulenga ma lua sae ma le matanga luenga ma lua, ina ua pasi nana suenga, i le tausanga e rua afe se fulu ma le tolu. Sa pasi umai whatasi i la ua, ma le uso le sunga ia filo i sa. A sa ngā lue i la ua i le kalesia i tuanai o la tofiti a kono. O le tausanga i luafi sumar wha, na tuina atua i la ua, tonu o le mtanga luenga wa le wha ngai nai, ina ua pasi a la suenga o le wau soasoani. Le ato ai le lua tausanga o ngā rue, tonu o le pulenga ma le mtanga luenga ma lua. Lua afe sfuma lima. Tuina atu ai ina ia maua o la tusi whaamaonia o le wau soasoani. Tanga luenga ma lua. Ia tusi ia e whaamaonia ai, po fea lava e suwatu iai le awao. Sa mo nei pe o atu foi atu nui fafo
ia aua iai le whaatanganga e mawhai ai o na whaia sa ringa lotu ma la unga sa moa mātunu i whafo. Se folo ma le tolu tausanga ma lue ai le sunga le awau soani a Poao Liaina o na tofi tonu o le pulenga ma lua sae ma le mtanga luenga a ma lua. O lana la unga mua i pototonga al pulenga le asilufu riva o Iulai lua afe sifulma lima. Papena foi i le whilaunga inga al pulenga i le asu sifulima o mati lua afe sifulima ia na tula iai i le kalesia ia whenga. O le whilaunga inga al mtanga luenga i taimi mua ia vai ai matofi o le kalesia i sale moa i la sefulu Iulai lua afe sifulma le ono. Ia a wana la unga muri o whamawina whilaunga inga al pulenga i malie i la sefulma le ono o mati lua afe lua lima tausanga lea na mawai nei. Lana na unga muri whilaunga inga na mtanga luenga i le kalesia i le pale la sefultolu Iulai lua lima. Muri i le potonga al pulenga la lua sefulma le ono o Ianuari lua ono. Tua le malo i lona uso a wau sosoani a filoisao i le lua o papena fo i le wala au le atua i le sunga ia la tutuli vai palolo ia Ianuari lua ono. Ona tuu ai lea na o Poao Liaina le au sosoani i le kalesia i whakasa i tua nai nei. Sosoani le sunga i whawhengainga ia amuta mta apa ma le whaletua i ngā luenga i le kalesia. A o whiangai le sunga i whawhengainga ma whainga malolonga i le tausanga na mawai nei ia ioni se ia uria au kuso lua lima. Tui nai i le tausinga ma le waainga sunga le afsosoani a Poao Liaina le kalesia i tua nai nei i le tolu masina. O lona winga o le afsosoani a Poao Liaina le ngata o ia o le afsosoani i ona tofi ia matulanga e masani ai. A sa mo fai foi ona vea o ia e fai ma wau sosoani tausi e kalesia. Ia a whiangai ma tua whalenganga ma whainga malolonga pe ona iai whawai le kalesia. Nga lue ma losi tonu o le pulenga. A se whainga luenga foi e tā pena ma sauni e lelei. Sauni ngā lotu ia ai maise folafolaina o le upu a le atua i le ngata i tonu o le pulenga ma le matanga luenga ai whapena foi e pe o le tāua nisi mo le mau ia whainga lotu i lunga o le whakasa TV ia mo le kalesia o au ia masamo huma. O ia o se au ona e se foi ona winga tau safia e sua ai le ava fatafata o ia foi le ona anga malu ma le loto maulano ia o le tangata foi o opu a wā e tūtau e whaila uma Samoa. E ai isi taimi e le mawhai ai o nā wai po au ia mātou potonga. Ia pe ona tā ua no malu ofisa lo ngalue ai le sunga le au sosoani ia o le tā ua tele ia te ia o lana ngā luenga. E le mawhai ai sana whanoi i stasi taimi. Ai mai se ai pe au foi i nā veo i e whaima sui usu fono whiwhiria
i le fonotele i malua. A le mwhai fōi o le whātau no, lona usu fono, se taisi taimi, ia ona ua le mwhai sanga whanoi i lana ngā luenga. Pei tai, lona usu fono o le fonotele i malua, lua afe sifuru male iwa, lua afe lua sifuru male lua, lua afe lua sifuru male tolu, ia male tausanga na te nei, lua afe lua sifuru male lima. O le tausanga nei, ia na ia suia ai, le sunga le whawhengainga ia ka muta apa, ona ua tōwhia le sunga le whawhengainga e whai mausfono whiwhiria komiti whamisionale, i le whono tere i mālua i le tausanga nei. Le ana toe, tūlai ai le sunga i la wā sosoani a Poao Liaina e tau abe, ia le sui usfono whiwhiria whaiwhi au ma wā sosoani, ia mō le mitanga luenga mālua. Ia e ulawa ina elei ma ea le fono i nei tausanga, ia ono tūlanga, wa fianga o lona soifua e ngase paingatā. O ia o le awau sosoani sinia, sa tutoe e fua i ona tausanga ngalue i tono o le tofi, lua os futolu e o le lua olu ono i taimi nei. E ia isi o mātou tamā awau sosoani i tu atu o lona taimi, ia au sa iri tonga fiti atu i fafo, ia le tamā ia mai awa whale o, ma le sunga ia lau pāse vau a keimo, ia o lau uma ngā lulua i le ka le sia le sunga toi na whātonu i whale ola. Ia pe o na whai atu, o ia o se au auna, e ngā lue ma le loto maulana. File mū, ia e maise o le tausa fia. Saunia le lei, i le ngā luenga, a e maise o le wholafulaina le upua le atua. A wai, i potonga, o to whinga, ia se i o tulawa i whonotanga, a le kali sia o au. A wa mai tau wina, le solo mani atu o lona malos, e leo o se tangata ia fia, i ngase whaingata sa whawhengai maia. O ia foi o se au auna lotu tele, o se tangata tali mai. Pa malosi pea o lona tofi, mo lona wala wina sa ngalui ai. Se ia iu lana ngā luenga, ina ua wala au mai lona matai, ma whaamana waina fi au ale tamā ma le usua au auna. Paftai, lau sunga le apsosoani, Poao Liaina, lo tātou le lango whātasi, ma lo tātou tausoa whātasi, o le ngā luenga, tonu o le tātou pūlenga, ai maise le mitanga luenga. Ma lo tautua, ngā lue whamaoni mo le ali, ma lana fi au. Na mātou tatalo, ia tawhimala lau malanga, a inga, le awhiuanga, le kalesia, le pūlenga. Ia le sunga le tua ina whātonu, ia au whainga luenga, whawhengainga, ma uso a o fisoasoani. Ia lofa le atua, ma ia saunia se no fuanga i langi, pe o na tausini o iai lau kerisiano whātuatua, mo mori atu alofa, ia filo i sao, ma la taturi vai palolo, tātou tutoe whei roa ai siaso. Ia tu mau whamawhanwhananga le nganga o le atua ele, whare tua ia ula ma no fuadu. Wai o le kale sia sunga le whawhengainga, ka muta, ma le whare tua ia makarita, ia mai se foi, o le matamaitai pule, fisa whai ngā luenga sa ngā lue matautu ai, mo le atunuhu. Ia alofa ngia le atua, fionga i sao, o ao, ma le nofo aswafa, pa ia loutou ai ngā poto, o na ua wha ia stasi o koutu stonu o le saupo inga,
ia awa le manuia fai o ainga e maise le afio anga ma le kalisia. Alu fia lau malanga. O lea ua iai Liaina maunga fai fi au whauina e tau ave ina ngā luenga fai mo sui o wā le tala le lei ma le ngā luenga pele le atua. Ma li atoa ua malo le tau. Wha manuia le atua lau fai ngā malanga uso. E ia tu mau pea le vi inga i le atua ono lau tau tua malo ma lau sa ili malo o wale atua malana tala le lei. Haftai tele lau sunga le tai mo le awanoa so i fua mai e manuia. Na tulawa o lea ua tauto whapapa le ngā ele wa ia mamalu o le sauninga ai ane le suato le Tamā Poao ma le tanga luenga mai sifoi le sunga i le whailautusi ma le sunga i whawhiangainga ma o lato whatua. Ma walunga foi le talanga i le sumai o le au whainga luenga tātou nu. Le fionga ta pāu mainga ma tātou nu. E mai se le mamalo le au whainga luenga tutofia le atua. A inga i fia msa mua o poto. O le moli mau whale anganga le nei o le sunga le au o ia Poao Liaina. La Yesu o te tuina atu ia te outou le manuia. O lo manuia o te avatu ai ia te outou. O te le avatu ia te outou whapei o na avatu le larulanga. Aua le atu atu vale o tau loto. Aua fo i tau te matata. Whamaumaunga o le soifua o le awanga, le awa of sosoani. Na papti soina i le karesia e whakasa i tuana. Le aso sfutolo o ke topa i le tasiva o nubali. Leo maua le tausanga na ti akono ai. Na leo saunoa le fonga o le ulenga. E mate tau mai le lua fesfutolo. O roa vea Poao o se ti akono i te tono o le kanesia. Aua mona tu na atulo na suafa i le suenga o au sosoani i au ke topa pe yon saunoa le whailautusi. La ua masetasi o awao whailangi le wholau. O le ulung ta whale o le karesia ma le whalitua. O Poao ilo na tofi awa o sosoani. Na ua whamaunia i le tofinga. Ale mātou kulenga i a Februari lua feskufa. Ona
o tofia le ai taitai matou sauninga so ala o mafiloi ia sa tolu ma le sa fa februari i le luafe sfufa na fai le o matou talo le matou lotu fai ni ala tali launga na ngol tai mua le wa launga ia ona fa pena le on fai na o matau le awa o se tangata e fia fai lotu ia e o le whawhitau o le foi whatoa au sawa ui o te whaiwheau o na o musu lea ia wa malili le lau tau anga e whai tatou lotu ia na lua i leo le matou mawhtanga ma o totolu na o le tausanga e lua fe spulwan o na o whai atu le isunga iawa o le afa penei o tatou au leo tofu tatou ma le masina o le tausanga ia ona whapena lava lea ona whai a o ile whafauina o le masina le taitai ai le awa ia ona whai lo lea ia ma le whafauina whapena lava lea ona o matou malanga mai ma sunga iawa o sosoani o se awa oe e fia ia i lona tofi awa o sosoani i mea tau whai ngā lotu pe ia ona sau noa ia i le sunga le whai lautusi ta pena le lei au sa awa o fo ia ese le whaingta ina ua suelia ina i malua lona o ria ina e ave nona suafa i sue whatoa 20 tausanga e ato tonu alo na 20 tasi i a aukuso taimi o suenga lana suenga mua lea kutala no atu ai fai leo le tofinga ta ngā luenga i fasto ona fesilingia leo au e sa aku le Tamā foi o pensione a o avea mwhai lautusi o le ta ngā luenga lau sunga le whaifeau o leo o sauno mai le toi ina taitai fono ia eti e le taona sue a lo tali leanga i le atoro na 2 tas ia ona tu muso tu le ia isa ia o le a whapena on fai ai na la na mai ona ua o leu te iloa e lua whai for suenga ia au kusu wa toa ilo na 2 tas ia whai mai loa mare whai lautusi se iau tu musu lai le Tamā ona tu musu lo leo isa ko ia amati a fai ma tai fono le matung tanga no ina tai talia i lo le nei ngo dia ina ave sui ina wa pasi atu le matung pulenga nei tu ole aso lava na mau mai nei ngor su na suma ye Poao ma fisili mai aja ina wale manuia lo natali lau sunga le whaifeau pafta i telea na ia lo tamanatu ia whapena na talai e alo solo ai alo te lo nanga o lo mafaufa e manuia lo natali ona lo na nganga mawalunga lea saya na i ua na o le pule malua e ui le te le lope na tupu ai na o yai na mafu ona o yai ona ole to finga le kalesia o komite o atina e tatalo i le pule malua i le palau tuai e whaongae le atina ia mamau e lo male au walau te fisili ai
Ona o leo o uloa, ina unau tamai, manuia lo natari. Ia, ai sau no mai pule. Lau sunga il whaifea. E le i atoa, tau sanga, o lo watali. Toa le le tele lau mea o whai. Ia nau sau fia lea. Ia, alua i tau sanga. Ia lera aua tau lau o le whamoemoe o le Tamā Whamanuia ina lona tali. O se awa oe ngalue o i o le whaia o ngasa o te whiu e whaia i lau whai pesi o te leiloa pe ai sea o ia o le tutino o le mafutanga Tamā o mafutanga e sare foi a nei au lotu sa vea ma presidente o lau talavou lua fesfufa sa vea ma te woloa le kalesia tausanga i tele pe ona sa unoa whalai o le aso nafi le ngā mawhawhitai lea i le tua. O nā o le nei au auna. Sa ngarua i le tāna le lei. Ma whesoa soani i a te au nei. Ma le tina. Ma le kalesia. I ona tiute whaawa au whesoa soani. E ele tali tonunga e. Na ia se tasi e atoa. Tonu masao sanamio. Paule a nganga whawhitai le tua. O na ole soifua o nei au au. E ai mea e whamau popo ai i le mātou ngā ruanga. Ai longo fia awa le su mai poa. Ia ua ava. Tang fia le ava. Ona mea lava lea na fautua iai ina ua ngase. Sa au fautua iai e tautua nano na tofi. Ona e tele o taimi e. Te iloa e. E sa ua tele le faltua. Whai ala turinga e. Luma fale matua fale. E o mai tala e whai whiau. Na o fautua le iai lawa. Tau tuan maha oi. Lo tofi. O le whaftai. In nei au au. Inaua malolo ile malolonga momua ile lua fesfulu ipa e ona tua le ngā ruanga o toa whala tau inaua ai umai wisati ma tau ngā lui au tau sanga ua mawai le pe ona saunoa le fonga o le pule sa na o ia sa tu ia i ngā ruanga au malolo Matele yo i Australia e vili atu Poao i fiti. Au mato iai whatalitali mato. Le whatoa mato o eseat. Ai vili atu e longo atu. Iai mea utupu. E tasi o mawhanau whaleanganga i tono polisi. Iau na matau nuu lea mato e whasotai mai. Poao. Ia faisa ngā luenga i wha mawhanawhana wha malosi i le atali o no mea ua tupu o alama mea tupu ngā luenga e vili atu lama le sunga le awa afsosoai na ngang whaftai le ai i le au au al tonu foi
na ia inisi mea na tupu na ia longo ina i Tamā pulenga mantanga luenga ona lea uiai lona malus lau sunga lea au sosoan lea ua whai uia te oi awa o tato o lutu o whai una ua wala au mai le tua e whamana wau ngaru na o leo sau ngol tato ori na te tu ina mai ai tato ona manuia au manuia wa mai le tua e ai tato na te le whapei o manuia e matu le larola manuia uma au manuia o le tua e whapa mo na tangata whatu tua mai la tau sa tau ti ngai la ngaru manuia sili o wati le ili lea tasi la vai whaola na mafua o le ofo le ale awa malon faritua i ngaru ia la taulanga e whai le solulu le angari nei whai whiau malon tōlua i le tausinga ne peo nau whai atu lau sunga i wharitua ma le whana whaau i pea lea le lei tausi mai maua ma le whanau o angari nei o Poao le ba moe ma le whalaia whao popola i masesi puka o na sili atu leo oi i a Poao lau sunga le awao ia e le sa o tala lea o marki toa o mau ia penga o tau i leo mau pau penga le sunga le awao leo ai ai lona sui ngā luenga pe ona sau no le sunga ia nepu manatu foi o le whaingata lea ia o le malanga le awao awai paua leo na uta wana o le malia i o le awa a whaini mea la toai e sau fesili mai atia Tamā e afita la lau te utusi e a walava le e mantua la tatu i lea yama sise whai at dei tu ilan o van dei tu runga na whaile la whai poiponga a doe sunga le awa o ma non wharitua i mani o le mea foi lea le awa o e sau whai mai Tamā Aso fina ngalo fa tu sa urua male toin fa silia tua fa mun mo ya le o fa tu le ai o tatu Tamā fa si ai fia te tu mai ya ta fa pena o no winga so se me fa ipalau o le a mio ale a Poao o te al watu ala i fa vela vela la toai wo o rol te tu se fa fia ya angale lei mai le tuai lau sunga fartua pa ftai tele mo mea u malava tato ngarwa ai mana ia foi lea fa mai atua rei si tolu le ia ai toi ta pena mai le si tolu fo ia angale lei le tuai lau sunga fartua ia nana sauno atu ainga le son nafi o le lotua e mau ai wha manuia ia o mea nei o ai ua fuli mai tua le awa ia ai ele tonu e uina fuli mai lona tua ai le mavahe i lo soifua ma ou mafufaunga lo loto i le lua vawhianga ia ngā ruenga le lei na whai le awa a lea ua ngase le toa ai ola pe pule whaftai tele mo mea umala lau sunga le awa o la le matai la nau le au auna le ie ma le whamau o lu whale mai ai le fia o lowali ia manuia le nei tapu inga whaftai tele
lau sunga i tamā mo le avanoa. Amen. Talo le whaafitai, whaato e senga tu ina ato tātou manao le tātou watua, se tātou wifo ma te talo i le atua. E sanga whaamanui na pēa lo suafa mamalu, le alihi le atua o le ola. O le na whaia mea umalava, le atua e soifua e whaapapau, le atua le tamā, le alo, maleanganga pa ia. O mātou iai le nei tū la, le nei tae au. O si la fia e lau fio le wha moe moe. O lau au auna, sunga lau au soani. Ia Poao Luamanuvae Liaina Saena Maunga Mātou tau whailangona le loto whaafetai. Sanga whaafetai ai la wa fio. Loa lofa ma lo wanga le le. Le soifua ma le ola. Au nanga. Soifua ma le ola. Sa whao ngā ma le tatau. Ua whaalongo longo ua whaafafonga le nei mamana. Moli mau mata ngofie. Ele ngata ele pa ia ile ainga. Whapea foi le moli mau le pulenga. Au le tamā whaale anganga. Lo nuu malau I kale sene. Whaafetai tele lo mātou watua. Sanga whaateleina ele vi inga mātou te tui nātu la wa fio. A wai ui lava wa fuli tua mai le tamā. La wa auna le awa of so soani. E ui fo I whaano noanga. Ona o mafutanga o motu sia. E leo so mātou loto. Ma o le pule whaito atasi la wa fio. Bala awina ai, wha mana vaina ai ana whi au mana ngaluenga. Wha whetai lo mātou watua. I lou wha mawhana mai. Loua nganga I letu la fo ina I mātou. La ngona I pēa le loto te tele. Le tina ia ula, le whaletua. Le nofo alo. Loto wha bau. Pa ia I ainga. Ai ale nei malu. Le tāpua inga I le nei tae au. Vi ia masanga whaateleina. Le mamalu sirsili ese o lau fiu. Whaafetai mō tā leni maanga ba. Mai se o le soifua tautuaina o lau fio, e ala lau fe au ma lau ngaluenga. Manino la mātou whaalonga. Soifua sa au ngā mo lau fe au ma lau ngaluenga. Whaafetai lo mātou atua, whaafetai mo autus pa ia. E hua na mātou whaitawina upu au ngā. Upo leola. Upo e whaamanatu pēa mo I mātou lou whinangala. Ma wai pēa le loto te tele ma le mawhanawhana. Pese ma bi inga tau lau fio whaafetailo mātou atua. Moli mausili lea ma le tāua. O mātou leo e whaaleo ina ai le anganga whaafetai. Whaatu mawina ai le bi inga o lau fio. Aftai lo nganga pa ia lo mātou fesoa so ni sili.
Le nganga e lata mai pe le tu la fo ina lo mātou olo. Tau tō luaina i mātou i tu aso ma taimi wha pe nei e o mai ai wha no no me tutupu lo mātou olo. Loua nganga e mau ai le mawhanawhana le mauti noa le malos. Ma whai ai o no mātou wha au. Le soifua ma le ola, tiu te whi au ngā luenga ma au nanga ese, wha awhitai tele. Sili mea uma mātou manatu e lo mātou atua le wha awhitai, o no le maliu ma le toa tu manu malo Yesu Keriso, lo alo pele toa tasi lo mātou wali ma le wha aola. Le wha aola tanga, na maliu ti ngai lungo le sātauru, na iau mātou maua, le wha mangaloina o ngasala le wha aola tanga le avanoa, sao whangai lo malo e wha awabau. Wha ateleina lo mamalu, ni iau lava le wha awabau. O mātou te talo wha atu ese lo mātou atua. Mātou tau whailang ngona i le nei tu la. O mātou tali tonu fo. O le asa lava i mātou ni o mātou wha le tonu. Lau au na o au sosoani. Mātou te talo. Mātou tali tonu foi. Iai foi taimi e wha tamalai. Lape ai fo ile au nanga au iai le soifuanga nei lo lava na esi le fia o mātou te talo lo mātou atua lofa lau o fia o mwha mangalo ele ngātau lau au auna au i mātou manao le toto lava o Yesu Keriso lo walo pele to tasi lo mātou wali ma lo mātou whaola lo na toto ta ua na wha malingina mai lunga na sātau fai lea matongi sala mo i mātou, ma manga loi, o mātou wha le tonu, maanga sala o. O mātou ta talo lo mātou watua, le nei aso ma le wha moe moe, e maise o toi taimi o lau au auna, ia iailo wa lofa ma lo wanga le lei. Maua le mawhanawhana, maua le loto te tele, ainga na lua tinalo to fa vau le whanau peleina le nei mamad ia wha mawhanawhana lo wanga maua pei mātou le loto te tele wha awa wai awa nei ngaluenga le lei wha ataita inga le lei ia mātou wha ao ma wha wau iai wa fo i mea tau sa tau wai lau au auna le soifua alo ma whanau la tau te wha wau le moli mau lau tala le lei le o foina soifua ma le ole e wha wau wai ina ia wha teleina pea lovi inga e leo mātou te talo whaamanuia lau o whio, nai ainga, lau nuu lau e kāle sia. Ma wapea le saunga le mu, moenga uma, tiu te mawhaiva au nanga, iailu wa lofa ma lau wanga le lei. Se taimi fo ilo mātou watua, o mātou whaamawai atu, i lau au auna, Ianga le lei saunia se no fuanga mo ia I lo malo whaamabau. Mātou te manatua pea o ia le mawhai ona whaangaloina. Ia lofa la o fio. Ma fesoa soa. O mātou mawhau ia o fio ngapa ia. La unga la o fio. E ala I lau au na filifilia. Ia mana fo, ma whaapa ia ina. Aua fio. Ta tala fo I ma whaamana ina la mātou whaalonga. I lau fina ngalo fola mai. O ia mātou ta talo lo mātou watua. To e taimi o le tamā.
e tātou whaatasi malawa whio a wailo wanganga e manuia ai e taunu ai e le lei ai so se mea mātou te whai iei ua mea uma le manuia whaatele ina lo vi inga e whaapapa mātou te talo ia manatu lilo le loto le tangata lava ia o foi nā tu uma i lawa whio whai eilo lava whina ngala ai o lava mātou loto ono lo lava swafa Yesu Keriso le mātou wali ima le whaola o mātou wole matatalo tu i nei Amen.
O le rauna i le sofu malu le tua tu male alo me nana paia. Ua whiwhiria e whiu matua o le rauna ma mawhawhonga whare nganga le nei tai au. Mai le tusi sa whaitawina, ke nese i lona mtau koe lua sunga wha. Whanga ina le whiu tau sunga tasi, whai mamatua o te toi whaitawina. Ma liu mai ia o oe ua whamanuia ina e leli. Se a le mea wa e tu ai whafu. Wa o mo na o teu ina le fale. Ma le mea e ame i ai kamera. Ia ua whaia sina manato tu e au iei ma whauwhaunga ni tae au. Wha peso na whitu ina. Ma liu mai. Oe le ua whamanuia ina. Wa uma na teu e le atua mea uma. E ui na tele au na ilonga i le tuspa ia. E ui foi na iainga anuenga te tele e ilonga ai ala tautua. E le ai lava se tasi e alu mo le whaale ilonga. Se mea na ia whaia mo lona matai e au noa ma le amana i eina. O upu o le atunu e mana tua pole. E mana tua le tautua. E amana ia le tautua le lei. Ma e tatau na tauia ma whaia eina. Tasi neo au na e sea tala noa i nisi o lor tuspa ia. Le au na lea le toino Abraham. E alu uma lava manatu i whaitaunga ia Abrahamo, Isaako, ma Rebeka. E le afea ne lava se whaitau. I le sao le nei au na mo lona matai o Abraham. Mai tala le tusu kinese. Ua matua lava Abraham. Ua whai langi foi le fōlaunga Sara lana ava. Tasi lawa le mea le mamawhai le loto le toi. Se avalo na tali o Isaako. Le ala lea na osi ai le whengenga Abraham o malana au na ina ia ona au maia se avama lona tali mai lona ainga i Mesopotamia. E leo se fe au whaingofi. Whai mai le whamatala ina o le au na olo iai tono o tusile. O tasile o mata au pupito sili na umi o le tuso kenese. Ta au le lusu matfa. Lo iai uma wha mau le au na ai mai se le tala te le lava lea. O wha mau o le au na nei Abraham. O wha mai o le tangata o matua. O le toia ina. Ua loa aso wha maoni a Abraham o lona matai. Ua vea foi o ia mapule le aingo Abraham. Sa so longa le lei mea uma a ono nofo whesanga. A leo watu ai le manao le toi. Se a vae au mai Mesopotamia mo Isaako. Whainga tai le au na tali tuani maina le manao lona matai. Ua osi le whengenga ua solo lona lima i lalo le alo le vai o lona matai o Abraham. Whai loa ai lona loto atoa. Le alu mali whamau. Whataunu wina lava le mea ua whina ngalo i ai lona matai. Ua alu le au. Alu malelei loa po fea o le asa ili ai. O le mea mautinoa e iloa Mesopotamia ai le iloa po fea i ai le filfilinga mo lonali.
Le au na fa maoni wale ilo se mea tapa yai ala e alua malona ilo le a mio mafainga alona matai. Ole matai e mafuta ile atua le fa wau le awauna tapa ile tatalo. Fa tonga ile atua fa sino mai e ia. Ai upo le talo ale au una. Leli o ai lava le tumaitai ya aluane e na te whainu mai a te au ma whainu au kamela o ia le nao e whirwhiri. Tu watu ile tu. Sa ili atu le alangona whaauna e le manawa e foifua. Whaatua tua ma fa lango ine tu ele uma tu upore auna mai di tala one rasel ua tali le tua ilona tauti ngam le fa maon ua ia fa inu le auna utufia fo yana kame ona vele rasel le auna ilona ai on mele tu ele ta ua le fe auna sawa ua fia lona loto ua whaani mai ele tua a o lea ele i loe rasela ma lona ai le wheau na sauai. Ua ulu fale rasela wha matala a e tui fafo le au. Tui fafo ele i umalana wheau. Wha tali le awanoa fai loa tu ai le wheau ma whaamanuia mai ai le tu. Talala le ane tātou mau. Ina o uma ona tala e rasela mea uma lava ilona tua ngane o la pana mai ua tamoe mai fafu. Ua tu iluma o le awauna ma fai mai ma liu mai ia oe ua whaamanuia e lele. Sea ni mea ua e tu wa i fafu. Ua uma ona o teu ina ni fatu. Le vala au lava o lo tui fafo e le i uma fe au mga luen. Le vala au mai o lo o tau ma fai pea. Au wale fe au na au wina mai ai o ia e lona matai. Tātou a inga lotu i le nei wa a inga o le asu. E mai se foi o a inga whano noa ma le kālesia ia o se fe au fo i le mui tātou i le nei tai au. O i tātou o au na wawina mai e le tu. O ana whe au ma ana ngā luenga ua tō whia ma wala wina ai, lo au tau soifua an tō whoi ma rau nei ori. Ua wala wina i tātou e le atua tātou te o. Sa ili mai se ngā pia mo le tāpua inga le atua, lo whātali mai lo tātou a inga moi. Tātou te o ma le whamoe moe, ia maua mai le manao le atua, o lo fina ngalo ai mo oe mai tātou umu. Tofu i tātou umu whaipa. Tofu i tātou ma wala wina, ua maa e au na tātou o si whea ngainga ai, ma tau tō ai le atua o le a tātou ngāduru he. O lono winga o le whe au lava le nā le atua wa ia wina iai tātou. O le facilite le tūni loi. Tātou whamaoni iai. O tātou au auna po wawe tātou mapule. Whape whea o na tātou ngawhatauli maina o tātou walawina. Tofu ata ngata ia malana tai. Mana ia yo le au mai le au no Abraham ni tai au. Ia fa maon. Ole au na e au na fa maon. Au na Abraham ele nga luel va inga o mata i luma lonu tai. Na o i tu atu.
whamaoni e ui na le wa ai mai lona matai a te. O le au auna le lei ma le whamaoni e loto tele, e ui na whainga le whia. E alu lava. Alu e whamoe moe le atua, e le uvale sona tau. O le sunga i rao ia Poao, i eni manatu, ia o lewa whaafonga umali nei au fia, i moli mau o lona soifua. E eni manatu wa tau nuu lana misiona whaawauna, na awina mai ai e le tua. Na sau e sa ili, se soa o ia moli ngā ruenga le tua. Leo mau. Leo ofo ina atu le whanau, e wha au wai le au man ngā ruenga le tua. Ua ia wawa ai i le lumana i sion tō lua mat whanau. O se au au na foi, sa fi nau ma mawhatianga o le tino, i ngase sa fi na ia. Ai, wha maoni. Whamaoni lona tofi wha o au sosoani. E fe sosoani ai le ngā ruenga le tua. O se tangata loto maua lalo e tui fafo. Whatat. E o maiale wala o le tua la e tui fafo a wale ngā ruenga le tua. Poao lea ua wala au le tua. Maliu maia oe ua wha manu Liaina e le tu. Se ane mea e te tua i whafu. Ua teu ina le fale mo oe e lou lava atua. Ma Yesu le au auna le lei ma le wha mao. Ulu fale maia i le fia o lo ole. Fatua ia ula whanau le ainga ma le kale sia lotu whanu noa so ia le tanga. Wa ulu whale le uso wa apa mai ai lona matai ma wha ulu whale lona malo. E le toi foi mai Poao. Ai tātou te o atu i le mea o lo i ai. Ua maku ma manolo atu i a ao lona li. Fe au mal fa malosi mo i tanto uma le kale sia male nei au fia tu i fafo fa au tu i fafo ngā lue i lo tofi wa mai le tua au te babe u fale se ia ila le fe au male ngā ruenga le tua na e tari tonu le matango fi o le wala au mai le tua ulu fale mai. Maliu mai a fio mai, tala mai a au, oe le ua whamanuia e le tua. Ua teu ina, le fale mo oe, le au na le le. Ia, manuia lau malanga Poao tu mau le tua lonu vi inga i whavavau. Amen. Papel
Maoni o te vatu ya te o le pale o leola e whaakavau ma nei e tele ka ngata e whaamaoni e mautinoa e pale i leola e whaakavau ma pena se langona ma se lotu pau ya pale o i leola e whaavavau lava. Amen. Tātou pese usau nia.
So did they eat my mic? Na foi na mai ele li, o ave sei na foi ele li. Ia whamanu ina le swafa o le li. Le o tie o whea o iai lo mai marongo. Le o tie o whea o iai lo tui. Awa e te whewhe, o au le muamua ma le mulimuli. O le ola nei lava sa awoti, wha auta foi. O ia o te ola e whaavavau la. O ia te au foi ki o le oti, ma se ori. A wauna o le pule tonu o le tua. I lona alofa tunu o tele, waveina atua i ate ia, le anganga o lo tātou tamanei le sunga le awa of sosoani. O le au o tātou tuina atua i lona tino i le tunga mau. O le ele i le ele. O le lefu i le lefu. Ma le fuefu i le fuefu. Tātou te taritonu ma le mtua wha moe le toi tū le ola whaavavau ona o tātou li i o Yesu Keriso. O le na te liua o tātou nei tino o le anga. Ina ia whaia e whātatau lo na tino mātango fie. E tusa ma le mana na te mawhaia o na whātu ila loi nai o mea uma ia te ila. Le Kerisoe. Oe o le tupu manu, oe o le alo e whaavavau o le tamaha.
Me manu malo le tinga o le oti. Ona whaavano ina le o le malo le langi mo tangata whātua tua o malawa. A muia e woti. O e woti o le li e a matai nei o na po. O le lava ua whetala ima ia i le anganga. Na ia lātou malo lo ia lātou ngā luenga tinga. A wafo i o lātou ngā luenga. E muli muli ia te i lātou. O ana o na foi lātou te au na ia te ia. Lātou te wawa ia tu foi o na fonga. E iai foi o lātou mua ulu lo na swafa. Se o tātou pese whātasi, le pese whātou whā, ale au keusiana. Uso e to whaina oe, ua sa ole itu poe malolo. Peala oe pea mavaile po, tofa Tofa, tofa, wea olone fola, ufai, tauale, umafea, olo matai olo wala. Tofa, tofa, tofa. O le tatalo, ma le tatalo whamanuiha. Le atua sili ese. O le maliu o lo wale pele o Yesu ke riso na whātoi lalo ina i le oti. Malona mano longa i le oli sanga na whāpai e na itunga mau o tangata pa ia. Malona toi tu mamalu au mawe ai le ola ma le ola tali le malama. Ma tou te ole atu ia e tali mai la ma tou whaftai le lava. Ona ole na manu malo le oti ma le tunga mau. Na ia saunia mo i mātou mai la tou umau e ua momoe i lona swafa. Ia e tau fia i mātou le maftanga whavavau whatasi mai la tou umau e o lo si o mia la ua fio i le langi. Na ia whātasi ai mātou ma ia o le toitu ma le ola. O leo lo soifua pēha, ma o lo pule au whātasi ma la ua fio. Ma le anganga pa ia o le atua e tō tasi e whāvavau e le aise ngataanga. O le file mu fo i mai le atua. O lo sili lava i mea umai manatu iai. E leo ina i o tau loto a toa mau tau maa fau. I le poto ma le alofa o le atua. Malona alo Yesu ke riso lo tātou ori. I le malemanuia o le atua le tamā ma le alo ma le anganga pa ia. I a tau pe alava i aso umai le au noa. Amen. Manuia nau manau. Leo wake asa wila. Mai a voi o whanangu ni kuposa. Awaro kako waka tapu marisitire. Ai ai le kaofi. Ole wa kaofi kolangi.
Lo ko paia wale furelea au lo ko ngapa kia lo ko wal faiva wa ko saunginga le sunga le au so swangi ai leo le mako mangak au kele ia sa sainga la le firifili o le vausa mo muanga fakulo ngalava le maukalea awa paia mama warunga wa malu kawe feo yo le langi o kama sao le kala le lei susu lau susunga le kai o saunginga lau susunga le koinga fako lau susunga fili maka la vea su lau sunga lau kuskusi au kulanga kofi o le pulenga su au kou susunga o whawhenga inga kaulangi o wapaenga ma fioanga o le pulenga ma le makanga luenga. Su kou susunga i whawhenga inga kaulangi o wasaenga ma le inga saenga. U le alo fukingo ku te upu ma le whawao. Whawhenga inga e kausi le whale ma le afo le ala kaua ma le whakalainga e paisa.
O lupe falele sa vao esesi. Au ngi kaulanga soifua. Lewa mamoli a wale ngaluenga le kua sumai wa afifia mai makala mai au. Pei fkalainga ngalala. Au avea ngai lao maka ngofie. Mako ke faleo kwai fai mafofongo le fionga le saenga poao man farkua man ngai kua le ainga. E le farkua ya mama ula man ngofalu. Se mamoli asa sao ya mangwao mafafo ile viinga ile kua ngalofa kau muli le soifua maleola. Au fenga ya fika le ngai aso. Ilo ko walo faiva wa kaulanga wasikia ilung moleli. Ko saunginga wa kuor malo. Yong ile wa so sangi le susunga, wa so sangi ko faya Poao Liaina. Mangakula valele wa fasau le kofa. Au lele wa maeva mafa, mamamoli. Imau. Lele fa wa kausi le kaulanga sikia le langi. Fangongongi mangu makakalo aku ileli. Alo fangia sei kalia le nganga o langa uaunga. Lau susunga ko inga male, ko inga fakongu male pa ia o lau fainga lue. Riaku le nganga fafikai. Ola e kiki lo ko wa manga ia. Au le fua kaua lunga leo le kako lau lua silfai le kai au le aso ngei. O inga mangaku e awa o kekele le aso Poao Liaina. O inga mangaku kou kea manga ia sanga kaukua le au le kalesia. Ngou ma le makanga luenga e maise le pulenga. Le fia mai makala mai au. Whapenga le ngangonga. Whanga e kio saenga malenga i kua le ainga. Le foi wau kou mamali. I luma leli. E ala i kakalo makalo sanga. Ia alofangia la ngau aunga. Mau asonga ngofu au le langi wa ngofu anga wa ngatape ngainga mo kako. Ia i leo le kalikongunga. Mangaku lava se ia kala. Le kau o le ngai aso ma le vala awinga o le sunga le au sosoangi. Wa lofa. O whaanga ngase wa afu le leo lo koupa ia. Wa le ngai kai au mo nga koe saunginga. Lau sungar ko inga fili man pa ia lau whainga luenga. Le asa le a koa. O se kaukua Poao Liaina. Po i singa fuku. Le asa leo Poao Liaina wa pa ulua i lau whafuoga. Ngā kia i whakua la vai songa vai. E leo le karikongunga. Uminga wa se maku whamkalanga. O leo koe kukusa fo yanga o le kau. Lewa mapu longa kingo le kunga mau. Kako momoli luma i le li ala i karusanga. Pelea ia alo mai. Kau mawhaiaku saenga Poao. Wharekua marangai kua le ainga. Wa se koe mea alofa alingei o le susunga le awau sosoangi o kapenga inga. Wa lo kopa ia ma lo kou mamalu o mawhai o ngakala au mafia mai. Ia lau susunga le kaikai o le saunginga. Lau sunga le koinga whakongu. Pili makalavea. Ia o paia kaulangi lau o warko e kaufangua le mali koa, malu mali koa. Ale kuya al, maupua le kuya anga. Kausi mamalu wal farkolu malka ngata fout kalenga e o pal whakamali ile lau sunga le koinga whakongu. Ia ngau moli aku. Suinga malonga la ei, whakasi malonga sei. Kofo waku le ambamusa. Ya, ole sua kali sua lau sunga le koinga whakongu. Ole mangu papalangi leo o makoku le ke kusi kasi le afe kala. Ole ufikai leo le whakamali leo. Ya, ole kofa lea. O inga whakongo le pulenga. Sunga. Pili makalavea, ia le wafa ngaka oko palauri. O ka fia le saenga Poao. O le lau ka muka fea leo kakala. Kofa i lau sunga le koinga.
o le saumolia le koinga whakongu 5 pusaia 2 pusa pisupo markai wha ya o le teu kusi lea moli kwai whalolonga wa se pensinga le sai lau sunga koinga kasi lea whekala kamuka ia wa fe ale vaenga lea whawhianga ia i Poao Liaina ma le sunga ia kamuka o langa whawhianga inga kausi o wafe aku mo le a ko se kaukua Poao palama mai lang o ia Poao ya se vai Poao mo ngongo winga ke kalesia e kau falanga mo le kaukua wo le lua mafukanga wa kakala ni maliu maleoki ele faingo fi pele ia alomai fakamali ile lau sunga fafinga kabu le wa kapenga fionga saenga mal farkua mal ngai ku lainga ngau ke aku suinga malonga lai pau fo aku la mabsa ol pau vivo ya o lau sua karisua a leo ya o mang palangi le foi o mako kua le ke kusi kasi la fekala o le fikai le fakamali lau sunga fafengai ole kofa lea oh ya ia ole wafanga kaoko le mau koi palau o mangaku saenga mal farkua manangai ainga e al farkua ya ula manango falu le o kakala ke dua fama vai malawa wa so swang le ole amuriak ya o sa moria le sunga fapenga ya kamuka 5 pusaia 2 pusa pisupo markai fa moli aku le faro longa nga ke kusi le le lo fa mavanga le ma le wa so swangi tua fekala o si le so ko okay ya falayo langa ulenga ma au wale ku le ainga kinga ole sunga le wa so swangi mai kako ainga mai sale panga ia o le kofale le sunga le fafengainga ia kamuka le fio mai o songi malkavai a pe foli makua ia lo mangu
liu mai lo pau mo fale akua ma malu ya salfao ya ngau ke aku ya e moli aku foi le ke kusilenga ma au yai lo kako ainga mai sale panga kasi la fe kala oh ya ma au foi lo kako Paulo kalai ngai ali o por sunga kofi pungu fa lolonga wale ainga sa foi makavai sunga fa fenga ya kamuka le wo yai le te kusi le lima se lau kala oi si ya lau sunga le au kuskus el pulenga lau sunga lo penge ya lo mai el fakamali le lau sunga fa fenga oli mo ya kursuinga malonga lai ko fo waku la mo musa dua puspisu ole sua kalsua lua pusa pisupu tolo kulelo ya ole ufkai leo le fakamali lau sunga le au kuskus ai kal fa fenga kaulangi ai sangau fulai ya ole saumolia sunga au kuskusi lima pusaia marka ai fa ole kofalea lau sunga fa fenga ungal fai lau kusi lau sunga lo pen Sao chơi xe cu là mẹ lên. Ya, moli aku ke kusi 5 selau kala. Ya. Lau sungai saya kalepo. Ya alumai fakamali le lau sungai fafenganyo. Lewa. Ya kursuinga malongala. Wah. Ya, fofowa kule mamsa. Ya, lau sokal sua lua pusa pisupu. Ya, oleh ufkai le fakamali sungai ya saya kalepo. Ya, oleh kai le 5 pusaya kasih kaifa. Palayong fekalenga ya oleh kofale al sungai ya Isaya. Lima. Ya, mol ya foi de que kusile 5 selau kara. Ya, lau sungal fafengai ngai roni stanglei. Ya, alumai fakamali le lau sungal fafengai. Ya, ngawa ngomuriaku suinga molongala ei. Oi wodi diaku da muamsa. Ya, olau sua karisua lua pusa pisupo. Ya, oleh ufikai leo fakamali. Oleh kofale sungai Iron. Ya, oleh Samoria di sungai Iron 5 pusaya. Oyai markai fa. Ya, molia foi falo longa ilanga ke kusi 5 selau kala. Ya, alayo ke mangako le au liliwa elesi kula.
ke lo lava ngai lava o sa il moka e ngai fainga ka va fe ngai o le sunga ya kamuka fa fe ngai nga kaulang ya wasa e nga maleng sa saenga ia o le alo fokingo ku te uku mal fa vaonga sunga fa fe ngai nga kausil fale mal fa la kaum kalainga ya pai e se kaimi ia ko foi mai le awale ma walunga le o le moka palao kausim kanga luenga lau sunga le sosoangi lau sunga se fango ia e kalesia ka koliko alo mai whakamali le lau sunga le whawhengainga kau ngalo ia uri ngola ko inga su ia ngau ke aku le su inga malonga lai ko fwaku le mo musa o lau sua kalisua e lua pusa pisupo ia o le ufikai leo le whakamali Steve o le kofale lau sunga le lif sosang e kalesia kakoriko o au le wau liu ai lau ia o le saumoria le lau sunga le lif sosang i lima pusaya markai fa ia e molia fo i le kekus kasi la fekala ya lau sunga le kausim kanga luenga sunga le whawhengainga le kalesia me kisi ya se koi rewind mai kua mele misi whalao ya langa lewo koi manga kuanga ma au lio ka ko Paolo se ke kusi a wale sunga le sosangi ya lea la ke aku kau se lau kala lau sunga le kausim kanga luenga sunga le whawhengainga le kalesia me kisi al mai whakamari lea suinga malonga lai ya fau waku mala mamusa or sua kalsua lua pusa pisupo ole ufkai le ole whakamali ya or kofale lau sunga le kausim kanga luenga sunga le whawhengainga le kalesia me kisi ya ole saumoria ole sunga le whawhengainga lima pusaia makai fa ko kiusu ya e momolia fo ilanga ke kus palolong on sunga ko singkanga luenga lima se lau kala ya palao fapenga fo inga ma aulio ka ko Paolo le ngai kaiau ya ke kusi le sunga ko singkanga luenga kau oi ya lau sunga makawainga whawhengainga le kalesia papkiso ya alu mai whakamali le lau sunga whawhengainga ya ngau ke aku suinga molongala e fo waku le mamusa ole sua kalisua lua pusa pisupo ole ufikai leo le whakamali lau sunga makawainga ole kofale lau sunga e kalesia pakiso kau yer ke mai ai umalo ka ko pokalang net ya saumolia le sunga ya makawainga lima pusaia markai fa ya e molu mulia kul fa lolonga le ilanga ke kus lima selau kala oh
Ia, whapenga fo i ngā maau whakalenga ia li o le insa whai mai makawai luka ko Paulo. Ia, le keu kusi lea wale sunga ia makawainga. Ia o, epiko. Ia, lau sunga le pikopo al mai, whakamali le lau sunga le pikopo. Ia, fofowaku le amamsa, ngau ke aku suinga malonga lae. Usua kaisua, e lua pusa pisupo. Ia, o le ufikai leo le whakamali, lau sunga le pikopo. Ia, o le kofa lea, sunga le pikopo. Oi. Ia, o le saumolia, 5 pusaia, ia o iai markai wha, sunga le pikopo. Ia, moli aku le whaalolonga ngā li keu kusi langa, sunga le pikopo. 5 selap, keu kusi kulipo. Ia, ngā fwoi ke aku ma le keu kusi ngā maawel kalainga ia lio, ma le ainga. Kai au sea au kai au kea, kolu se lau kala. O sau sfiku. Ia, sunga le whawhengainga le kalesia sfiku, ia alumai le whakamari lea. Ere suinga maronga la ei. Ia, lewa ke aku ma le amamsa. Sua karisua, lua pusa pisupo. Eo, ia o le ufikai leo le whakamari. Sunga le whawhengainga le kalesia sfiku. Ia, o le kofa lea, sunga le whawhengainga, kalesia sfiku. O le saumolia, sunga le whawhengainga, 5 pusaia markai wha. Ia, ka pengainga foi, saenga mulonga inga, ke kuse 5 se lau kala, muli koit whalolonga sunga le whawhengainga. Ia, foi ma le maau, kalainga ali o marka ko Paulo, ngau ke aku ke kuse kolu se lau kala. Ia, o le whawhengainga le kalesia le uso kirisiango, sunga ia whai, ma perkua. Ia, o le whakamari lea, lau sunga le whawhengainga. O fuaku la mamsa. Lau sua karisua, pai, 2 pusa pisupu. O le ufikai leo lau whakamari. Ia, o le kofale lau sunga le whawhengainga. Sunga whai. Ia, o le saumolia, lau sunga le whawhengainga 5 pusaia markai wha. Ia. Ia hou a ka pengainga. Yo ngai saenga mengi ko la inga lau te kusi 5 se lau kala, mo dia kwai le whaloloka. Pa penga foi ma le maau, whakalainga ia lio, ia ngau ke wapu, ke aku ke kusi. O ile si mele. Ingfi se ko singu. Ya. Ailis. Lo mai aya. Ya, le fain.
ali lava. Ia onga o le pulenga e lua ko inga iai. Mua o le ko inga whareanganga. Ia mane lua o le ko inga i le kurikingo le ka ua ki a kong ko inga. Oi ka mane mone. Le i moka, le ngengen moka. Kai. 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 Ya. Ki a kong ko inga ho. Ya. Ya kong ko inga, ulenga manukanga luenga. Ya awala ko makali paukanga o le longa o le pa lengi le ma le vasanga o ia le ka ko karami. Ya. Lau sunga ki a kong ko inga. Ya alomai o fatamali la. Kalenga mutalo. Kele pulo o kamalo ai por ngu foi la wa. Ya, la mo sale o que. Ya. Ole sua kai sua lua puso piso. Sunga ki a kongo ko inga. Ole uskai le fakamali. Ole ko falea. La sunga ki a kongo ko inga. Konga morkalo. Malor kau kurok. Ya. Ole kai le sunga ki a kongo ko inga 5 pusaia. Ya markai fa. Ya, le foi wa ka penga ke kusile fala yo. Ya mol kwai falo longa nga wale sunga ki a kongo ko inga. Ya. Ya salo la afia kuseleo fala yo. Ya ele fangalo inga fia songa bau. Nga kulava saenga poao mo ngi ku le ainga. Ya mawurunga ngi kaya mo famo mol ku ol malole o soswangi. Ya ole wakala o mayo ngoso. Fa fianga o lupe falele o kako wa fianga nge o lokala fa ko ku fia o Samoa wale fe au manga luenga o akala la ko wala winga se le fa ba o se maku kala la usunga ko ese mal farkua ya alomai o kofa ya o le fa kamali le a kamali le la usunga fa fianga ko ese mal farkua ya pailalo ngau ke aku suinga malai o luriaku le amamsa lau soa kalsua e lua pusa pisupo uf kai leo fakamali ya ole ko fale le sunga al fafenga sunga ya koise samuria fia paus kolu pelo kolu kas ya ole samuria le sunga ya koise kolu pusaia ya markai fa sunga ya disaki olha dia ok ya ala eu ya mangaku lava ele mfanyo fa kasi mangisi ole lupe fa ya ole ke kusira mole kwel falo longa le sunga ya koise kolu se lau kala ya ole wa ku malole o so soang ya prokalame ale masanging fai pori inga prokalame o fala velave kupu palau ya mangaku a fo yo ngauso lupe falele ya ele mfanyo fa kasi mai ka ko wor kala fai ngofie ai ngofo mai o ya la ufionga ki a Kongo unga kovia paskai le fio mai ya ole kaikan fakamali la fakamali la ya kursuinga molongalai ole volia kula musa la sua kalsua lua pusa pisupo ole ufkai le ole fakamali
Ko fa le lo fionga ki akong. Ya, ole ngaki lo fionga ki akong o kol pusai a markai fa. Ya, le foi o kapenga ke kusi mol mol ya pai fa lo longa wa se pensingo lo sa. Tai le fio mai. Ya kongo kovia a koiku. Ya, le fio mai farkua fa kai ka mau asa faka su alfa malama kikil mai lo ka ko ai. Lo fa kai. Ya, faka mali le lo fionga ki akong. Tuinga malonga la ai ngau ke ak. Pol voliaku le mausa. Koiku a. Lau so kalsua lua pusa pisupo. Ya, ole ufikai leo le whakamari, le ufionga ki a Kongo. Ya, ole ukofarea kwa kuu. Samuria le ufionga ki a Kongo, Paulu pusai a markai wha. Ya, le fau kapenga saenga, le kua le ainga ke kusi, ya, wal whalolonga le ufionga ki a Kongo. Ya, ole sunga kausimkanga luenga, sunga ya kawika, ya lo mai, whakamali le sunga kausimkanga luenga. Leo ke aku le suinga malonga la ei fofo aku le mamsa. Lau sua kalsua lua pusa pisupu. Ya ole ufikai lea. Whakamali lau suka kawika kausimkanga luenga. Ole kofale lau sunga le whawhengainga. Ole Samoria, Paul Pusaia, markai fa. Ya, wakapenga foi de kekus. Wal falolonga lau sunga le whawhengainga, lau sunga le kausimkanga luenga. Ayo, salo lewa mahea kama whangau o rupe whalele le ngei mai mese le kako whianga. Ngai savali loa le mako polokalame ai le angkong mangu o le fasiri. O iei seisi au whaise au o le maoka. Au le iau o le siwaenga o le kako polokalame e whaloalu. Pe on patino ia nei fo yasu. Ai ai si vaenga la titi le po au fa mo le tawa ina fa manda toku le ve bala pe le tatu wasu. Mandi. O mai fai fe au tau sia ingo le pulenga le ia nei. Ya. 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 Ko kala me kongwanga ka sole o ka ko puai. Malor ko fa sa ko suma is fa fengainga. Kau simkanga luenga. Ka fungu ia ka kai le sumai makala mai au. Ka kai lo ko sila mala manga ia. Uor malo sunga le wa so sang ya po le inga. Ya. Ya lumai. Sunga vite. Ya, va kai. Vite alumai. Ya ole Samoria la. Ya kai ngol fa fengainga. Paulu Pusaeli, a Pusaeleni. Ya markai fa. Tau alu. Ya, mol yaku de kekus, se pensinga lo sa. Sunga Paulo, kai de sumai makala mai au. Kai le le sunga al whawhengainga. Paulu pusaia, ia le pusa pisupo markai fa. Ya, mol yaku fo i de kekus. Ya, lau sunga al whawhengainga partiso. Paskai kele sumai makala mai au ia ole Samoria le lau sunga al whawhengainga Paulu pusaia
Iai markai fa. Ya. Tukus ya memoriaku de kus. Kai keu fa kai fa lalo. Oh ole. Ole sungai ya Malailoa. Ya, ole sungai ya Malailoa. Ya, olau sau moria. Pai fiau kau siai ngai ya fenga. Ya ile pusa pisupo. Ya, ya markai fa. Moriaku de kusira. Ya. Ya. Lau fiong al farkua fa kaitele le fiong mai makala mai au ta ko mori mawinga ko saunginga o sung. Lo winga kila Paulo pusaya o yai le puso pisuko markai fa. La sea elesimo sengalea wa so swang al fiangai sanga ma au singia ya Poao Liaina Poao fa mole ya Liaina ya o malua ia si o tatu nu o tatu taulanga soifua wai umai malua sunga ya fulu tonga ke loa le mau le ngole lisi ya ele yo o fa ye fa solonga fa la yo ya ina o fa pule fa kai fa mga pumai ya ya sunga ya so swang ya fa kai le sumai makala mai au ya ole ngati le sunga le so swang ya fa si ko lu kai kai e wa se ya so swang ya o yai markai fa na kasi o kamilo na kasi ya masaka kuya le felici dai ya moriaku le kai lau sunga le so swangi ke kusinga ka pengai sunga faftai ya mai sa moria le ngaki lau sunga le so swangi ko ru pusaya ya le pusa pisupo markai fa ya moriaku ke kus Farfiku o ngainga ya ya ale sunga kalan le ya kai ile ko lu pusaya mo pusa pisupo e markai fa hey fa lalo sunga ya so so moria ko ke kusi ka wa yen na luenga marfa ole kua sunga ya fa kamalifa ya kai ile la sunga la ko lu pusaya mo pusa pisupo e markai fa oi desi moi ya le foi o capenga le kusi moria ko fa loma la sunga la so son ko yo so so ki le le ai ka se la ko la fa paso ya wow ya wow ya kasi asia o fa Aso ole mai malua le ele au yai fa so tabita rona le wa o pulenga ya ya sunga le awau pe un kalai fa la yo yo dang kai ile ko lu saya ya o yai markai fa kai keu kai fa lalo hablando soy ya igual problema na mal ko le yai fa lo ko sunga le awau ya
E lau kako o mai lusenga o i mai malua lupe fanele o le karesia. Ya, lau sunga fulu. Ya, ya, o le kai le lau sunga le o. Paulu kusaya, ya i markusa kusuk. Kai falo, ka penga ko le kusi. Bol muriaku falo i lau sunga le o. Ya mar saena mal paio lo ko ai ngali. Kai fa. Lau sunga le o pen ko ese. Ya, albai, kai le lau sunga le o. Paulu kusaya kusa pisupo mal kai fa. Kai. Ya. Pakase malau te kus. Sunga ya li nga maunga ya kai nga fo. E wa kapenga le kai polu kusaya. Ya ile kusa pisupo mar kai fa. Ya wa kapenga fo ile te kusi. O la sunga le wa. Ya mal sunga le wa ya fa polu kusunga. Ya Kau kusaya, jadi kusa pisupo, ay magkaifa. Ya, makasih ay magtekus. Ayo, ya, ay sesoso ang imay. Ya. Che on sa imay. Ya. Ayo, ya lewa bang kuwa. Au kele fekalai ya e momuli aku le nganga fafukakeli. Ile vasenga wa fa winga o le vasenga ale susunga ya lia inga maunga malelako kausanga. Ilau konga ya awale kausi inga fo yo le. Sao le kalainga ya sunga le au soswangi. Ya mori aku le nganga fafukai mo ko ngalwenga fakingo. Ya olau ko faka mali ila. Ya ile suinga molonga lai. Usipisupo. Usipisupo. Of waku la mamsa. Sua kalsua dua pusapisup. Ole ufkai le fakamali. Ya ole ngaki le senga markau sanga sunga ya liaina ya ese furu pusaya 5 pusa vale 5 pusa pisopo 5 kaifa ya oloko pasese kasi la fekala ya ole sungai le sosangi sungai makafa paskai sumai makala mai au ya ole kai ile sungai le sosangi yang makafa polu pusaya gai mar pusa pisopo kasi kai fa ya mul mujak mulang kekus ya awam bangku projek projek fanayo ya como mau kalian ya urin fanku semak faranga fai o oficial mau kalian ya civil tahu wow fakte chilea ele la ngona maponia teisi ni afani se uto filtasia de motale a mai on ta to fit fai dia ta ko se pa mo la ngai dia
Mai. Ya, mengaku lah afai wa pasopulor mauka. Puda. Oh iya, ko tau ale falao. Ya, fakulo wal mauka. Marco Fausa. Ai lai loa. Nga uliliwi fa ilo ukuka makau. Mafkanga kinga. Mori le nganga fafkai molo ko sila le. Perkua ya ula. Perkua le wa soswangi ya le ko mafkanga lo ko ma au molo ko wanga le ya fakukumo le kua. Ala yang famanguyanga. Belia ya alomain mafkanga kinga fa kamali le. Ya ke aku suinga molo ngalai. Teu kai palol. Ya, le momsa. Kai palol. Oleh sua kali sua, yang mafkanga 2 pusa pisupo. Ya. Kau falung. Oleh fuka ile fakamalik. Samoria. Ya. Oleh Samoria le 2 pusai. Dia pisuk 5 pusa pisuk. Dai menakuan ini. Mafkanga ngai tinao le kalesia. Sia. Male 5 kai fa. Ya, fafukekele pe ngo maku kolwaku. Afkai lo sila le mafkanga mal farkua le soswal. Papanguya le kua. O le peleskenge mal mawurunga le mafkanga. Ya, ya. Ele kan kongunga le wakako kongu ri siu yo fa moi. Ko fa popo ale nganga fafkai ngai vai ngo le aso. Amalor ko fa un sai le sunga. Ile kai o sauninga le usunga le ko inga fatonu fili makalavea al pa ia malu maurunga le ufangal wenga kofi le kua rupe falele fai kako fufui fakasi mamori mawinga ko sauninga le sunga le so swangi mori aku le nganga fafkai kele le fia kalkala mar fia karangoe mori mawinga le so fu au le uso kai ia walo fa ko fa au ngasi le foi wala ka ku kongo le velo ngi yaso ya wa tau fo yo nga fai se malulonga ai fa ka kele le afio mai mo su mai kala mai au le aso ko sisila ole kau anga fai kau ngai ku o le malo sunga le so swangi ya se kau fanga wale fio ko sa enga malenge ku le ainga pe fo le fale ku ya ula malengo falo ma ko kalo le ri sau se kaimi ka ko lulu lima fa ko ama le fuama ala le filiali ya langi mamainga i lau sungar ko inga whakou. Maua pea le ko whama i le kua. Walo wala winga le kausingo le lafu mamoe. E ale pa ia maulunga le ngofo whawhenga inga. Ia whakumu lau ko uku mai le langi. Wale whalwhala inga le whiau ma ngā ruenga ala i o ko wala winga. I li mai sa mako kala sunga ya wao. Oe whai mai o paolo mo ngiau ngawhanga sema. Sunga ya wao mal mamalu whakasi ni ngai aso. Mori aku le nganga whawhika kele. Le afio mai makala mai au afe mai se fa makalanga ya lange male fionga le sanga pa mal farkua man ngei ainga
mau o le flaunga falao mau o se fakokanga ma ko wola le lofo le kua soifua mai manguira kai au Ioi. O whawhakai ale mea ka ua. Anga iese si upu o ku whawhakai o ngā. Ia. Ioi ngai lale mea ngā kuma iai. Ioi, whamao lofi tā lai po au. Lo foi lo sa. Ua, whai alo whātua lewa ona e wha au ngasi. Ia, aua ia. Si e fo ia ku. A lea ngai le ma whai ona nā tia i whatua la waire wha moe moe o le so. Lo tātou whesila whai ai le mota i palauli nei. Ona o le aso fia o le sunga i le li au au. Lea o tātou poto ai mo tātou tau ma vai. A wae le to e fo i mai. Pei tai la o lea o whalua ina i le so. Ona o a o tau tiunga ma o tau piunga. Whaalo longa ma o lunga tau tupu tau tamari. Ua tau lea tua fo i le so. I lo tau anga lei. Ma lo tau ma au ma lo tau milimilisia. Mai whai au ma fonga anga o le pa ia le maota lea. Mai se fo i le lava loa o ma lo o lea o tau anga le lei. Ma o tau ma au iai le so o wale wha moe moe. Mo moli le nganga le whaftai le fionga le Saena. Le sa o lo tau wainga. Tai nane fo i le no fo aswafo o lo tau wainga. E lava loa i suli ma feo i o paolo ma ngafa ma lo tau te malu ai. I tafa e fia o le kelope nei. Le so ma le wha moe moe. Ai ua sila mai moa le langi. I loutou ma au ma loutou milimilo sia. Mātou tali tonu lea. Whape whea o na tau i le maota lea. Ia e tātou te ioe ma mene o le tua pule pule te tele. O le ou le sosia ma lona tamao ainga. O ia le nae na te tau i sautua whawha loutou anga le lei. A wā loutou ma au ma loutou milo sia. Lea woutou wha mau i le so. O no loutou manatu ane i le sunga i le lia o leo whai langi lana fōlaunga. Tau whapea lea po au, le wha umia sa mātou tala. Nā o le nganga o le whaftai ma le whamalo. O ai e le maota lea o tau manatu ane ai. Mautou whaatinga ina le nei aso mautou a au mafola. Ia, ona o le atua ma le tātou whisanga inga. O le afuanga nā o le so na whapea lea. Ia, o le atua e tumu i le susia ma le tamao ainga. Na te whatu tumu mea ua whangau ngau. Ona o loutou wanga le lei lea i le nei aso. Tau i sautua whawhawha atu e le atua. Lona tamao ainga ma lona susia. Ia le ngata i le tino. Le mawhauwhau e sili i le anganga. Whaftai u tau paolo mangafa malo. O mau lunga mau pue ai le so. Ia walo tātou whesanga iai. Whapesa mātou tala po au, wha unga mātou upu. Tau nanga le lei mai le tua e nei aso. Tua ma foi le fua e le maota lea, ia anga le lei le tua. Ta ape a fatuati, ina ia taitai ao anga le lei o le tua. Tātou tau whai maualo na fi le mu. Ia vi ia le tua e le nei aso ma le wha moe. Moe wha ngata mai isa mātou wha matalanga. Ia, whamalofa, e koe whasisi kanga whanau, leo mo whamakapi le katuatu. Lea ia o lau lafo lea. Mai. Ia. Dai. Akasi mo lau pua lafo. Dai. Ia. O lia ku lau lafo lau te kusida. Tai le anga le alai loa. Ia. Whafkai wharkalainga, langolo sua mal wavalua, kua lalo a war koko o pangale o fonga le karesia, ia. Anga le lei, o lafo le wharkalainga. Le tua o le foi ua e toe. Alo whafkai, kai kua whafkai mor kausiga le karesia. Ia, o lia foi le kio kusi lea, ia. Kapengang whai, ka alo soifua le asufou, ia anga lei le li, le kako kapeaku. O le... Le la me Ia, ia, aleo o le lua kakai ia. Whaftai poao. Ia, whafkai. Tai walawa ia me ute. Tolu pusai a, ia impusa pisopo. Whafkai kele le fio mai mkala mai au. Ia, ia le maoka. Sunga le koinga whatonu, ia le whainga luenga. Ia whailawa ngakaku amaka i le kua, ia kapa aku lo koupa ia. Kako whai u le kua le ngi aso le kakalo. Ia ngakaku lulu li mai lea ma whako whama le avo kele ma le whalo alu.
Oi, pakai emak. Tak coba. Kita
la si ya fulio. Ya si si pe